ua malo le folau e lo tātua tunu. Nei fo i ua o tātou maua mai ma le file mū. Le amantanga o le ni vai aso i o na whaiva mo na tiute. Ai masalo a tonu o le vai aso muri fo i lea o le ni masina. I oe. Le wo tiltila atu aso luas ful ma le ono. Oro na winga to e fa aso na mai ale o le ni masina. Ia ua tau mai ia i tātou. Ele ia le taunu unga o mea uma. Eoe. Ele whaaloa loa pea pe whaafua leva. Ia mea o le soifuanga ma le ola o tau soifua ma o mātou ola i nei. Ia lona tau waluma. Ia lona muta anga. Apena foi la ma le soifua ma le ola o i tātou. Awa o fuafuanga mamana lava na le tua. Ia ele ngatala o le na. Awa tau mai ai i tātou so se mea lava. Savalinga fo o le ni tausanga. E pia ele i leva tele atona. Tātou whaalongo ina longo o le vai luanga o le tausanga fo. Le o tātou waulia mai le lua afe lua se fulma le tolo. Ia peta iane. Se mea ina avavi. O le feitawina o aso mataimi. O le ua o tātou iai le aso lua se fulma le ono iuni. Ia o te afo i le afa o le ni tausanga. Le foi la o le a o tātou oli atu. I le isi ono masina muli lona feitawina o masina o le ni tausanga. Ia malo le folau. Malo le tauatai. Fuanga e pe o na iai. Ia mai lava le amatanga o le tausanga se ia o mai le ni vaenga o le aso. Ia ai o le amataina le nei o le tautua lo wharewarese o le siufonga o le tai au fau. Ia so au noa o le nei vai aso. Peina te tala alo ia lana au nanga i lana sauninga lotu e pe o na usuai mai ai le tai au po. Ma le tai au sengi le aso sa. Pe foi lao le aso sa na nafi. Ia a matalo ia ai na au nanga mo le nei vai aso au le sola le aso ngafua ia o le la ua whaawawina e le tātou porkalame o le sa Afiafi Fai'oa o le au nanga o le siufonga o le tai au fau se te mila tātou wo iai ia ai tātou tāpua i le tua me masani lava i oe la lava le whainga mea lo tātou tunu o Samoa ia i le mawhai lava o no tātou tilo atu i se whainga mea ua a maka mai se kai ngā sua. E a mata lava i le ave o le whaaftai ma le vi inga o lo tātou tua. I whapena fo ila le so, tātou tāpua i le tua o na a matai lea o la tātou porkalame pe o na fuafua mo le nei aso. Tātou tāpua i atu le tua i so na vi inga tātou te pepese ai.
Tātou ifo ma te talo I le tua. Neri ielo mātua tua ma manai. Wa e sira fia lava mea uma e Afiafi mai mātua o tangata I le nei vaenga o le aso. I lau pule whaasoifua ia I mātua uma lava. A mātua tau mawhai atu se upu I le mamana o la Afio. Ai peta iane o mātou langona ina lava lo mātou whatau waa le li e. Aore mea moni lava e maua lo mātou mawhanawhana a wā o oe o le atua, e ato toa lo a lofa tu noa, o lo a lofa lava lea e muti vale na wā lava. E te lea mana ia ina ai o mātou leanga ma o mātou se. E te le whaangalo ina ai I mātou I taimi o lo mātou ola. Ai sile ona e lanta mai le li e, ma e pai mai ia I mātou taito tasi mo o mātou loto, e ala I le ngā luenga loa ngā ngasa. Whaftai. E me se ina ua tupu le mauti noa ia I mātou. O lou lava alofa lea na e le noa mauina ai pe tāo fia lo walo keriso. Ina ia sui tūlanga I whai ngā taulanga I ona pō umawai. E ala I le toto o manu fasi. E pitai ua e au mai ma soifua I le soifuanga whale tangata. Ina ua whanau mai I le tau pō o Maria. Ia maua ola I le olanga o le tangata. A o lava ina whaasalaina I whaasalanga a le tangata. Maua whasiotia o lona totolea. Ua avea ma tongi ola e puluvanga ina ai o mātou leanga. E ala I le whainga taulanga lea la ua fio e ala I lo walo keriso. Lona maliu ma lona toe tū manu ma lo mai ina ye uoti. Wa oa o ina ai I mātou. O e tapuni le matanga o le oti e vea maala. E mātou te ori ai o wa le oto iai se ona tui. E le oto iai se manu malo I le oti ma le tuunga mau. Ai manu malo ai I mātou pe au mātou ui atu I la ua fio malo mātou tali tonu ato toa o la ua fio e te whaamanga loina o mātou leanga ina ua o mātou salamo ma whaatuatua e talia oe le li ie a vea ma o mātou atua. E lava ona e Fetalaiga e lau au auna o Mose ina ia longo toi ina ma le whanaunga Israelu. A ngā wai ma tau usi au polo inga ona a vea lea o la ua fio mō lātou tua. Mai o lo whaawau pēa le nā whea ngainga na o sia ma e tautoa ai I o tangata whaalonga tā e au fia atua I fo I mai mātou nei. O le mātou nau la lea li e. Ina ia a vea I mātou ma ele nau ina ia whaasusu I le sua vai. Le sua leo lo nganga pa ia le li e. E wha malulu ina ai o mātou loto whaingata. Whaftai o na ole ola I le ni aso. Whaftai o mea lofa wha soa mai. Mā li leo mātou manao. Ai o le mātou manao le atua. Wha mole se ia elo whangia I mātou. Ina ia tō mai le ua o lo nganga pa ia. E wha susu ina ai le lau ele ma atu o mātou loto. Ina ia wha malulu ina mō lau fio. A mātou maafutanga mō tangata, sa sae o se sifo o mātou o saute o lo maafuta mai ai. Ina nei au nanga o mātou whaia. Ia o le nā lava le whanaunanga le li e. A ia e lofa mai, a wae vai ma vale lea I mātou uma. Ma ia lo nganga pa ia le tua, ia whatasi ai, mau mea lofa le li I o manatu malangona. Ina ia mātango fio na o mātou tau te talai I le whaafofoga'aga lau fio. E ala I le sila whanga au tangata o lo mafuta mai. O le wala au le na,
ma le ai oile li ina ia lofa ma ia Fofogaina mai a mātou talonga ma mātou whainga tauranga i ate ohe. E vivi i ai la ua fio i le ne yaso ma lo lofa. Fa mangalo i mātou I mea wa ale wai, ma anga salai le silofanga o ero mātou tua. Fa mole se ia e fa ma mai ia I mātou. Ono Yesu le li ma le fa ola wala tuai la mātou te talo. Amen. Ia, o lea ua o maona o tātou whaataunuina ma whaatino lea maenga o na tātou au nanga. O lo tātou mua I ave o le whaafetai, ma se o tātou vivi I pēa I le anga le lei o lo tātou tua sili ese, awa o lona pai atu I ate outou, ma lona whaatasi mai ia I mātou. Awa manu ai mea sa whenga iei le nei aso. Ia, ua malo le pale, ua malo le folau, malo le tauata I whaiva o le nei aso. Sao tau whenga iei. Ai, o le whaafei loa I le nganga whaaroalo o le si ufongo na tai a fau,
Walana por kalame le nei whaaleanga nu o le saafi o le Fai'oa. Ia e whaatalofa atua i le pa ia o lo tātou atunu. Mai lava le mata saua se ia pa ia le whanga o neone o le tamaita e o nā whanua ia na tawilo ai manu o malo o lo tātou atunu. A wā sā ma whaingata o Samoa. Ia o sā lava ma o mamalu ma o pa ia le popo i sa mātou whaamatalanga. Ai e le manatu ma le tatonunga wa uma o na tofi. Tu ma tā manga foi mea uma. O le whaiva lea ia ma le ngaluenga tausi lea le whare o polu to tofi o lo tātou atunuu. Lātou te li o le o sia ma o lātou pui pui a sā ma whaingatā ia. E mātou te whaatalofa ma whaafeiloa ea tu le nganga whaaloalo. E whaapea fo i le au waa o le tala le lei. Au na tutofi a lo tātou atua. Ia au tau a fionga. Ia li pele petelo ma le au o si tauranga. Ia e tainane fo i sunga i whaafengainga. Sunga i sea ma whare tua. Sunga i toi ina whaatonu. Toi ina ma whare tua ma le au whainga luenga le tua. Fionga i plestene ma sunga i plestene. Tainane fo i sunga i epikopo ma o lātou Suaswani. Ia le ngata fo i lea, ia o susunga i apostolo, ioi ma perofeta, o whaalaninga o nisi fo i o ekalesia, ia mautou whaletua e whaafeiloa e tua i le ngang whaaloalo, tālofa lava. Pa i o whainga malo na lua lo tātou tunu, se sifo atoa masasae, le malo wha tuto tasi, e te nane fo i le whainga malo Amerika Samoa i ona taitai, Maona tūlanga wha lupeina, wha wheloa i ma wha tālo whātu le nganga wha aloaro, ma lor whalau, ma lor ngā lulue, ia ma lor fo e le whitai tunga, a wā le wha whoina o sā whalau o whainga ma lor na lua lo tātu o tunu. Wō ma mai ma pāanga le siu whango na tai o whau o mawhita mai, ia wha tālo wha wheloa i toi le nganga wha aloaro. Wō tau wha wheloa i mai, ia tau sā unuanga, ia ma Fetalaiga fo e te nane ia o loutou pai mai ma mafuta mai le nei aso mo le toele ngang whaaftai o le whaafeiloai talofa lava ma outou uma whaafeiloai e tuai ia i nai o tua whaafine o mafuta mai o longo vii ia o papaloloa ia o hana o Rusia Powoa ia o ruta o Lomoe ia ma Amelia Whaamuana ora li seve ia malo lava le soifua manuia ia ai whaamalulu atu i le saunoanga se ali i male atoa Sam Ripley ia tō whaamalie lau fionga ia oa unei wana o se utofiti lea o ngā lava ia ua talilia lava i le whaalangilangi mai o le Reverend ia tō whaamalie atua i se ali i male atoa ia oa ele oa unei o se whaifi au Ioi ina nei te ua pea mai e fo io ino mawhai ita ma o lātou fili o ta tāla i o ta ita o se whaifi au ia o nata lele atuale ai valo ia pei o ia upu ia ai wha malulu atua i le nganga wha aloalo ia ai le uma le nganga fia ia o na ufei loa i fo i malau fionga se li male toa ia o lo maa ulunga pea leo ino le masina il soifua E wha pewa on wha whailoa ia tu ia fui muipu, ia tālofa lava. O le ua whai maile teimi o le wati. I le ni ai o Long Beach i California o lo mātou ngā lulu e tuai. Ua toi se fulu ma le 8 minute o na tāle o le tūla e ono. Ia, ai mō le wha whailoa i. Ia, o le pesele nei. Ia mō utau e wha lautele ai se ma wha whailoa i. Ia ma wha tālofa alo ia tuai. Ia e Fetalaiga ia tui loma komisi au mua o lo mafuta mai ia pesele nei mo outou. Ia vai atu e wasau, whaase se e mai te au. O te whaatali atu, o te whaatali se i e sa. Ia vai
ia tu e wasau Fa'asese mai te au O te whaatali atu o te whaatali se i e sa Talo whai a te oe malo whaamoe Te whiu e tau whaatonu oe Whaapea ai o le saolea Tau lele a tau tino atu pea O ti whinga pea na ele ai se au mana o ua Maolo nu malo aina La o te lea wani whangaroina O te moe le po O te moe uti o whorina E maolo nu malo aina La o te lea wani whangaroina O te moe le po O te moe uti o whorina Talo whai a te oe malo whaamoe mai Te whiu e tau whaatonu oe Whaapea ai o le saolea Tau lele a tau tino atu pea O ti whinga pea na ele a se au mana lo uma se pausisi o whaakona i e soma i iti Mo o moe i le omu e alunga i se puloa we te musi O whia o i e se pausisi o whaakona i e soma i iti Mo o moe i le omu e alunga i se puloa we te musi Talo whai a te oe malo whaamoe Ta whiu e tau whaatonu oe Whaapea ai o le saolea Tau lele a tau tino atu ea O ti whinga mea na ele ai se a mana lo uma O ti whinga mea na ele ai se a mana lo uma O ti whinga mea na ele ai se a mana lo uma Leo la ua whasosoro tuarata te te mitas fut wha minuten tale o le tūlai ono. Mātango whia nei pesenga tuai ia. Pe o leo toi kawa mai e nisi fo i o lau whatu pese fau i nei. Le nei tanu talu fau. Ia ai e pe ia ona momoli atu le pese lea. Ia e wha ato ai se wha whailoa i mo pa i o le atunu. O tau o wo mamai ma pa anga le ni o nanga o si ufongo le tai o fau i le aso ma le aso fa whailoa i atuai i le nganga wha aloalo le foi laua ma futa mai sungalu le ota o Loretta seu fatu ia o kilieta wha avi ia o le uso ia Paul Smiko malo so i fuamonia brother whaftai o le nai maua pere malosi. Ia, ai lenga te leo, le whatano whatuai. Ia, ele te mai ta ia maaroa se fuiva. Ia, mai Brisbane au se talia. Ia, ia leanga le lei ma whamanuianga le tua. Ia, te utou umalava ua mafuta mai lenga te leo. Ia, songa ia iti marina. Ia, maaroa so i fuamanuia. Ai, e pe ona a mata la u talana ina ua umane pese do whatunga tuai ia. Io whatunga nei to ina i ona po mamai.
Ioe, le ua toe tau mawhai le au whātu pese fōu I nei aso. Ia e toe la langa mai. O le nganga mawalunga lava ia ma nino le le fo ia I lātou olo iai ia manatu fo I ua pe ua sori tula fono I le tula fono al copyright ia. Ia ai pauale fau tuanga fo I ma le anga e le fau nei le nei senturi. A tātou ma fau ma mao la vai tua. I le ua loa na tupu mai le mele nei. E o fo I tangata pepese lawi loa le larolangi I atunu ese. Ia, na ia au tātou manatu lātou te le whaia ia vaenga. Ia, o le tele fo I o isi, o pese a isi tangata pepese I le vai tau o Elvis Presley lātou ia. Ia, o le nae kawa mai fo I le li o Elvis. Ai, I la ulalangona. Ele a whaina I ulangona ma umanatu ia mea. Ai, e paua se whau tuanga fo ia I lātou ua e so lātou whinangalo ma se manatu e toi kawa mai whātunga tua ia. Ina ia whaile lei, whai e matango fie, ma le isi lai tū tā ua le nei. Awa ni wha au popo ina I ni upu. Awa fo ile ave e se ina mai upu. Original words lava, ale composer, ia po lenga arranging ale pese. Ioi. E pe o nai mōtunga awhana, ia ma vaenga e whau tua, ia ai e pūle are kamare lo makue langa skai. Ioi. E pe o nai mo onga na, ina ia awane ia whaina le Fai'au olo o momoli mai le pese. Ina ua sui ia I nisi upu, ia pe whaau popo fo I nisi upu. Awai pe fōringa mai o le isi a vaenga o lo o Whaavea I nai upu o tātou ngangana o na tātou whaalongo. Ioi. Paila mātou a onga o le anga nuu I le asa toa na ina sa ima mai atu nei. O tele I lavala I aile I la mātou porkalame lea. Ia ono wale lava fo I le malosi. Ua leanga fo I Suasua o kalasi o tapona I vivai ane le Fa'afofoga'aga Samoa. O tau le mawhai I ona Whealua. Ia ai o te iala ua lata I le Afiafi. Ia e wala au mai se tasi fo I o ti akono la mātou e kalesia o lo mātou ngā lue whaatasi ai sia mātou porkalame lea mo tupulanga talavau na ola ma whana nau I le nei atunu. Se I avatua se whaasaonga o le upulea. Ioi. O le vaenga la uo I aila mātou a o onga I le lua mai aso na te atu nei. O le pese fo I lea e iei le pese e whaapea le amatanga o upo le pese. Ua whetausu nui ao le langi. Ua pa ia ai le vao o le ea ma le sami. O le nei foi ua tāwhe sila whai le la au o le tamaitai. Ua lai nei o na emo tau ta amilo le wila o matangi. Ioi. Ia no tanga o lea fatu whaasolo awa I upo le pese lea. O tele I ave sea upo le pese. O lo o aluai. Ai pau ale vaenga. Na o whaao poina I ai ni nai isi upu fo I o le ngangana whaafai launga. E wha umai ma ia maua ai le solo awa. O le isi lāranga upu na uwhawhau ina. Ia o le upu fo I le e sula mai ai le solo awa pa ia o le atunu ua whatasi. Lea lai whai mai ai le upu le na ua putu
moli futi afu e tasi. Aioi. Ia ona vili atu leo o sia uso ti akono lea o le mato e kalesia. Fa mole anso e fuina, se fa sa o mai a le upu lea. O le putu moli po le putu moli. Ia. O fa atu lo le iai. Ia masalo aina lote e tamaiti. Ia le laupapa na tusi aile. Le mea atoa. Atonu ai walote e tamaiti o mafua ai o na pe whailonga. Awa o whai atu ia. E le ai ele i lotea e tamaiti. Le angau te le tusia se whailonga i lunga o le i o le upule na o le mo o la i. Awa ana mo o la mawhai. Ia ona mo li lo lea. Ai le se whailonga sai ai. Ia ona mana malamale o siti akon. O lona winga la o le mori. O whaku ia le nā. Mai ala le sa o le upu. O whatola lau whaafofonga ia i malau whaonga i nolu. Ia mai leo o le manatu o te akon. O la nā upu o lo whaonga o le poto. P-O-T-O. Ia ai excuse me. Ua tilo atu. O le putu le upu lai lunga o le laupapa. P-U-T-U. Ia no whai atu le. Ia mana ia foi pea a mailo sila fia. A whai o le sao o le poto. Ia wha mala malama maila ina ia mala malama mailo o pongi sa. Ia sau le tala le te akono. O le upu ana whaalongo ia o le poto. Ia o lona winga. Ele ia se ngā re whaalongo a sia mātou te akono lea, ma re whaalongo a le whaipule foi leo o sa whakaku kasi lea na a oa ia i e le whonga Fetalai. Mō le tana whaalongo. O whātulo lea i le te akono. Ele ai o le mea no tā oa o ina mai ai le potua o ngā o aveia. Ia sa o ina me i o ara ngā upu. Ia, e o fo i ai mo meo. O isi a vāenga te telo le anga nu. Ia na wha amana malama mai le si a mātou si toia ina nana whaiale a mata upu le anga nu ui le a onga na owa ongai. O le upu o le putu, P-U-T-U. O le upu e mafua mai le teimi o tā ngā lava mata e le ngā lea tunu ui le vai. O aso e le i o atu ni paipai i lo tātu o tunu. Sa wha ngā vai tā ele fo i e i tutonu a fio anga manu. E iei la le la au le nā tā lava. Ia e vea mamori o lona winga. E o atu whasi mori e papalangi i lo tātu o tunu. O loa ma lewa na wao na iei ale tātu upo o le mori. O le mafua anga fo i lana manino loa le tanga i le temi whato a lau atu ai o loa papalangi i lo tātou tunu i le au ngā o le melea. Ia na manino ama vave ko ngeki i foi o laka o mafo fau. E le i saula le palangi malana upo o le saupa. A ua lewa na iei le upo whasa mo o le mori. Ia. O whai atu lo le. Iei la ia le temi e toa tele ai tā e lenga. Wana nati ia o uma wheau, ia ua ngā ia wha malu, ma wha mamatino, ia ua lalata le teimi o le sā o le Afiafi ma whai ngā lotu. Ia ua koa kere ka ngaka i whio soi ko kongo le vai, ua putu ai la, ua putu. Ka ele ngā ka ngaka, ona putu ai leo moli futi afu e tasi. O le fuki afu, ia pe o se vahenga le ua, wha malu ai le to telo tangata tutono le vai. Ia, e pisa i o le isi le nā vaenga e ta ina se ai la tātou whaalongo, ma se ai le fonga o tātou upu, o le whaalongo. Awa a kope ngei na le ka unga upu pe a alu le ngangana wha amatai.
Ai mese le teimi e whaongaina ai tonu o whatasinga ma whailoa inga, taringa malo, o ai ngoa o vaenga whapena. Ia, ai Fetalaiga se tu ua ma whaongai upu. Ia, ona whapea leo le whaalongo le isi tangata na te leo, a saola leo le upu. Ai le loa. E pi e se sea ona o le whaalongo. Ia pi la o le mele na, I le au ngale a mai o mea o Facebook e whai ima natu I se mea tau waloa. Ia I le au ngā fwoi o na tau whi mau le tangata I se upo sa whaalongo ai. Ia e na te leo manino po le atonu le winga. Pe I lau nei vaenga na e whaasoa atu ai fwoi ma tala noa atu. Ia awa lo tātou whaonga ino upo lo tātou ngangana. Ina ia awa ni o tātou avisa se hina. Ia ma suia ia ni vaenga fo I peo na tātou masani ai ia mese o ta oto ai le moni ma le sao ia upu na whawhatu ai le tātou ngana le wa toi au nai se kone o na tāle o li tūlai ono ia le si fo I pesen nei ia whawhelo ia toi nisi whata taunu mai le tātou proklame ia pe o Rebecca e te wati vai, Nora Swarka, kai fufo Alisana, Taiono Fainuu, ia ma nisi ua le mau atu. Ia usi mai whaafonga mo le pesel nei mauto. Mali
O le ua whaminu te ainele tūlai ono. Ia, o nisi nā o whātunga na a mata o na toi whaawawina mai ai le tautua le sunga ia lale malona whale tua ia vini ina ua mamai atu taimi sa whaatasia ai ia na ia li ina sa amataina le o whaipese ane puni alama, le original poison puni alama. Ina ua sa ili manuia ia tunu i fafo. Ia ona whaawawā lea ma whaawawina pea le tautua ma le awaunanga le sunga ia lale pe teru. Ia la ua masiona wharetua. Iai la le isi whātunga lea na o tō whaafonga mai ai. Ia mai lava i le nā taimi i le tau a matamatanga o le awhe maru se lau. Awhe iwa se lau ia le taimi le nā peo te manatua o te mio po le se taimi o le tasiiva malutasi anga i le io e malulua. Ia, ai atonu e le aveseina lo finangalo mai le manatu le nei o le au talanoa atuai. E le umare matango fio io e o le tau te maua mai i le atemi. Ia mau tau moli mawina a o talavau le soifua o le sunga i le whawhengainga malona wharitua. La e pepi voice ai ia Reverend malona wharetua. Matango fie. Io e o mai foi ala e nei vai tau. Ia e pe ia ua lafo le mamafo le venga i nai o la alo. Ia ona ua ia i foi le mea alofa le tua i alo o le sunga whawhenga inga mo wharetua. I le ngata o le tusi ina o pese. Ia a o si ufofonga o ia ui ka fiolai e makaukia. Ai ei la se whaasala e se langona ma se manatu i nā i uwai vainga ua whaaso atu. Ia o te leilo la iai po le ase me o tupu i lo finangalo. Ia o la ure nā mai tau. Io e o po le ala vare umi tātou te leto e au maia i lunga au alau tō whaafofoga'aga ma sa'u whaalongolongo. E pa o mai ai whaamariaina le loto. Ia. E pei ona iai le manatu le nei vaitau. O mea umalawa na whaiaina ia whaamariaina ai le finangalo o le isi tangata. Io e. Toi whaafeilo ai ma whatalo whaatu i nisi fo ole tuno whato a whatasi mai. Ia i pāanga tuai le au nanga si whongo na taia fau. Ia e whapea fo ia i lantou umalama ua whato a maua mai le ni au nanga. O le whanua lesi whaasara lau ua whaingoina o le South Radio Samoa USA. Ia po le si ufofonga o le taia fau. Ia i le nei talawhātai o LA, i le Aio Long Beach, ia i California i Saute. Io e pe ao na watu se vai ngai le taimi o mawai. Ua a makao nga saule vela ia i mātou. Io e ua whaaola foina ia mātou e malulu i tutono ona i o mātou whale. Ia ona o le vela. Io e usausa o arakama. E manatu fo i lo koe whaakafa na luakua le malulu i Australia a ohan. Ia e mese fo i a New Zealand. Ia i le meo mafuta mai ai a kai fo arsana. Ia. Ai masalo lo tātou mori mawina whatasia meo tutupu i le larulangi.
O le fesili la ua tupu mai le manatu i le ni temi. O le asau tau mātau e fua i eilu finangalo i le taua wha umi o lo whea ngai nei i lea i tū o le lalulangi. Le tū i mātou i sa sae o Europa. Rusia ma Ukraine. O le asau tau mātau i ai. Oi. O sia ula nofo pea ma tau wha lei longa mea o lo tupu. Na ule ta uala i al temio ia taurumanga o le taua. Wa le a ua tatu manino ua to ilalo a Rusia. Tele o a ayu Ukraine na whaoa wha malosi e Rusia. Ia lau to e sisia ia le fua le atunu o ia i o la taua ai. Ele ma fai taulia me o wha le ngaina. A Rusia la vaia. I mea tau a upenga. Ele ma fai taulia fo i la tau fita tau ua maali liu. Ia. Mai ele manatu e pe o na maua itala. O nisi o soifua pea. Ai ele manatu e le toe au ngā i nisi mea o le olanga. E fua i le tū ngā o manuanga. I le temina vevela i le taua. Ia o nisi fai o fita. Ua so sola ese. O le fua ali le nā o le manino a ia i le tūlanga na. E faa ulu malo pea ia le presidente o Rusia ma tangata o lo pipi i malango ia. A ua ali a ilunga o le mwhai ono toe tau mia i lalo. Lo la tu to i lalu popo. I le atunu ue le ai ni whai taunga o ni whai no mera i loa ai se atunu o lo maa ua lunga i tūlanga wha militeli. No mera o na fita. O le whai tauina o mea tau taitasi i le tu ainga ma le tu ainga. E le ai. Ai oi. Ai pe o le mela le tau whaasoa tuai se langona. Aua o le ae liki mai a tala i tutono o le atunu ui o Rusia. O tele tai o le vainga au po o le fita Rusia. I oe a mise i le tūlanga le o le general. Tangata mawururunga. La tau i e whaia tonu o vaenga au ese ia matau pulenga i le whawina o le mea tau o le au ina o fita ia ma le whaatontonu ina o swainga. Pulea teime e whaiei whaatei inga maa onga ia a mi se ia lantu suenga e le ngata o le sami ia ma le Fai'oa e o latou vaaspai le ai tu ma nei tu o le lalolanga. Le nā lai pe e whepisa ina ia ma tele ai tala whaavea i te tonu lava o le atunu Rusia ia. E oe, ona o le te iauangi moaku rea kai o le vaenga au, le militeli. Ke iaua fiu i koe vaai, wale koe vaai e le lalolangi nei lea kai o le vaenga au. A le vai aso la le ne te atu nei. Ia na matua i longa o na alu i longa o televise ma nusi pepa. Ia le loto tele o se tasi fo i o tai o le. Ua ia la langa mai le vaenga lea. A wai pia fōringa mai le manatu o le tai au loto tele lea. O le whainga lea, o le tūlanga lea, o le ao iai, le anoa i o general so le militele Rusia.
e taulangona sina te e whaatonunga le tamalon ne upute. O ke ia wangimo whaafose I marilaunangi. Ono tātou iloa I foilea. Ele ai o lo te le are ve vesi fo I le atunu. Ai o fesiri lai tūlai mai. E se alava ua le mawhai I ele nei anoa noa I o tangata. Ona whai se fuafuanga I ave ese ai le nei presidenti. Whaavare valea ma le fia toa whaavare valea. Wale mea monia. E whaafewhea ngā kūre ko akasi e ke e aku se ko ke le pea o whaatasi. E whai e se whai unga. Pe wha masino ina, I le tele o mea whaingatā ma le pau ma losi, ma le mau lalo o le tamau ainga ma mea umalawa I te tono Rusia, ona o lana pule, wha mau runga. Ma le aia fua, ma le fia maua, o lau ele ese mai, excuse me, eleni ele o solatu atunu. Se ala waua, whaafaigatai whapena. Ia nau, a mai alo leo, le mea lo tupu fo ilo tātou atunu. Io e. Le taua wha umi o whaitionga, ia ai maise tū wha tamaiti. Wali mai ai, ua le ai ma se tā ua o tō whinga mamalu wha leanga nu o loi ai. Le tofi leo le matai. Awa o le isi awaenga e te tau na awane I whaatamala I ele manatu o le tangata ua vea mamatai. O ia o le tangata whaitu la whono. Mō le saunga le mū, ma le tofi le mū o le Afiafi ma le ainga. Ele o se whaupunga voi le watu e se tofi e tau solo mua ai o na whai mea leanga ma te te. Eo e. E pei fōringa mai e lea se e ui aina ele o ta tafe ni toto mani whetaua inga mani whemisa inga I lo tātua tunu. E le pei la o le whaamaa atu uina fo o le loto o le tai o Rusia ia. Ai atu uai I loilonga matala noanga e whaali ei manatu ma mawhauwhaunga. O le mea lawa tasi. O le whaamaua lunga ma le whaauri uri tō o le tangata a vea mataita. Ai me se isi sa a vea mataita. E le mana o ito ilalo. O le alava le whaalumaina ma mea whaingatā ua o iai. Pa ware mea, o le kouturuma. Io e, ua whaamare valea e back off. Aisia, leanga e leo I kokongo o langa agenda. O lona manatu ma lona lava loto. Ia te eipea ma awane ave se ina o ia I se pule malo se zesi. Mai le tūlanga tai e umia I pea le pawa. E ui alai na whapea o leo ua totua ia le sa a vea matai o le tātou tunu umalana whainga malo I te miu mawai. Ia o le ae ali mai winga le mingao ia. Winga wha mawalunga ia. Winga whao malo. Winga sopoi tū. Io e. E le fia tu ilalo. Ua le popole ai apo se mea e whaalumaina ma maasia siai. Ua le ai a se fetalaiga le mawhauwhau. Ia, e toi mawhauwhau e whaatonu se mea ua whaale tonu. Ua le o toi lata atu I se loto whapena. Ia fofuanga whapena. Ua mamau ese ma le loto. E toi tu nai ai manatu ma mawhauwhaunga. Io e.
E pe o tūlanga na o le ali mai i la tamātau atu i le tūlai mai o le tai wha māua lunga le o Rusia. Ia marifesiri alea. Ai se alaba. E nau ai pēr tangata. E tau muli ma a vea pēnei tangata wha maurulunga. Mao lātou tai. A ua tele mea mātanga e tau valea i nai, ia le malo, ia, ai le ngata foi lea. O le vaenga wha upwhai olo tai e ia. Le foi toi ina whatea. E le mai loa i e tātou. Ai se isi e whapea mai. Ia tu uia e ngā luenga lea nganga paia. A whai a ua silinga i tali i seo no tātou wa ai atu. O no tātou whapea foi lea. E le ai. A tonu ua whiu foi lea nganga paia ia. Mea ole mea monia. O loo iai pele a nganga o le atua. I le mamau ese mai lātou o loo iai le loto lea. Ai le mawhai ona oko meki ale oso iai ko kongo le ngampai. Se i vanga nā. Ua wha maua la loina e le tangata wha maua lunga lona loto. Mai a toe mana tua ai le ngampai o le atua. Le a tātou te whaalongolongo atu e whaiamanga ngana mai e isi. Ai misi are toi ina whaate aina lele. Ia are mea monia. O le tangata ua nā o fua o lau ngutu o lo mana tua ai. E au mai ei le nganga pa ia e whai mana a upenga e whaapea ai manato o tangata a ele ai. O le kangaka o le akua. O le ae monia na mea ia e whina mai ai. Awa e leo toi popo le a le tangata wha maulunga po a tu ai ngā a upenga na te wha o ngā ina. E o fo i ai mea mamana ma mea tau le tua. E o a i lele popoi o le tangata wha maulunga. Wha se ina ai la ngona ma manatu o tangata. Ai kako wa ai lai le atunu ule o Rusia. O le atunu e le aisa na anga nuu fo i le e whaapea i se tangata ua Fofogaina na te whaao o le oti i se isi tangata. O ku ai ngā kungu uia ma tangata o loo soifua mai ai. E manatu loa i le tūlanga le nā, pauale mea o le whaatino loa. O na e le ai e le ia o ina ma tapu e ina i nisi tūlanga wha le tangata soifua. E pe o na iai le Fofogaina e le atua o Samoa. E le ngata o onga whakerisiano e o ina ai, le tama ma le teine, a o tau puti mai le soifua whato aola. Ia ai a o atu fo iai, ma tū maanga ale anga nuu o Samoa. E wha mau ti e ina ai, ma wha mau alungai, le wha alia pea o le tū wha aloalo, ma le a mea pūlea, ma le a mea tau sa fia le tangata. A o ane la i se langona whapena, i se os tangata o lo tātou tunu. Ai le ma whai ona i a tau fia. A ua whai mo soloi fwoi a tūlanga le tātou tunu. E ua nofo ma whao o le oti il soifua is tangata. Le fwoi la e wali ali pe o tele vave mai ma le tūle o le tau pule o nisi tangata e whao o le oti nisi tangata. O tangata o nofo ma fauni wha matalanga mani fuafuanga leanga e tauanga ia i se tūlanga whapena. Ona o le fia ma le ino i nisi tangata. Ona whawhatu lo leo ni tarasa se e tua ia i nisi tangata ina ia nofo polonga i whaasalanga. A mionga nā le wāri ali mai ilo tātua tunu uli ni vai tau. Ioia. Ai o le tūlanga le nā e pei o na iai.
o le fesili. Ai se alava o whaafainga tai. I tangata o lo te e le atunu o le ne o lusi. Ona o la tō whaatino le fofo. Pe a whaiwa a mata o na iei le tūla. Awa e whaitau miliona tangata o le atunu. O so sola ia ai tua oi. So sola ai tua oi ona o le toi fie i pūlenga alo la tō teitai. Ia o le ae. No foa ma le tau mia o langona ma manatu. E se ala fo o tua na whaatino le atu ma le anga e mazanei o la tau. O le fefe ma mata o i whasio te leisi. Ai se tatou tūle matai pēa. Tatou tūle matai pēa mba. Po ngā whea lava o iai le atoanga o nei tala e liki mai tua. Wai pese i o le isi le nā vaenga o loo i li tata tele iai le taitai lea. Oni wha matalanga i to tonu o ia malana taupulenga. Ia ina ia aua lava ni o puina ma sanalau atu i whafo. O le isi le nā vaenga tātou te vapa ai ei fo i mea o lo tutupu i tātou tunu. Tātou tilo atu e leo malolo lava. E whaitau afe maafe fo i e o lo lango iai. E o ai le au whainga luenga pa ia le tua. Pi whapena. A o le manatu la iai. A whai o lo tausi usi le au whainga luenga le tua. Se tu loa. Le upe tō i le lau tau au ona. So e foina. E le o le au whainga luenga whaifi au ma foi. I e kāle sia ese. O lo o iai ia langona. A le me monia. E le o misi foi le tū lea. Mani nisi foi o le o whainga luenga o lo lango iai. O le ase fua iai a mionga i e ali mai. Ma lau tau tilo ma le sila. I le whina ngalo le tua. Ioi. A wā o lo iai foi. I la tau o lo i nei le nei atunu. Pese isa mata watu le amatanga e pe e fōringa mai e whapena e whaawaluatai foe le ilonga po fe me nga langa i leise me tanu mai le pōni sāma le pōni udi e le mawhiki ange ilunga fiki mai le malamalama iau nei loa tulo le sole se ka whapea ka ikari ia reverend la ia pastor la e le a ua maneno lelei. Winga wha maawalunga ma le so na whai. Winga le mingau ai te nane o le tawhili sao noa i mea whaitele o mea na whawai atu le atua e ala i leanga lelei o nisi atunu. Ia ai te nane whai o fua o le afu li lingi o le au whainga luenga le atunu. E tipi ai ala tu la whonga. O le alofa o tangata o le atunu o lo nonofo i fafo. E awina atu ai fisosani mo o la tu ainga. Ai ka whiri sa ngua i. Ave se tūlanga o lo o ili tata ma le fia i ai le finangalo le atua. E ana ia o onga o lo a mai le tuspaia. Tūla fono awane ngaui. Awane mori mau pepelo i le lo tutua. Awar kango fua i le muri vai o le a vā le ruke kua. Tu la whanu. Nea la pe u whaasanga ngā i le. I se whainga malo fau nei ma lafo i aitu ai ngā tua ingana. A wale whaitawane la a la tau. Fuafuanga sa ta whiri sau noa i ai le amata. Pe wa tau umi se whaamatalanga. Ona o mea o lo tutupu i le lalolangi le nei temi. Le tūlanga pangatia o lo iai nei tangata o le atunu o le nā Rusia. Whaano noe te ia wangi mo whaafose ia kule teno. Te ia wale toi vai o whea rua i le lalolangi nei. Ai ngi mo e whiu e sa ili po whea o iai. Eoi. Talo whai. Ai amu ia tātou e lo whapena. Ai o le ali maina winga pa aia. E loai,
a se o loto o la fai'oa ta'a i te tonu le whaatinoina o mea ia. Ai le mwhai ona o la to whaia. E misai le tangata sa vea ma tai o le atunu. Tai meo mamai. Pe olo o ia wha o soina ni se tau mwhai mea nā. Le awa i loa atu i suenga ma wha matalanga. Ia le tūlanga la le o i la tau olo o lango ina. Se alava. Pe o le wainga na e whaisi ofo ai o le loto ma le manatu. O le waaia ia nga i le lautelenga ma le omi o le whaata milonga mai. I mea sa le mawhaio na tupu mua. A leo whato a ali ma tupu mai le teminei. E whaatosa iai le tai o lo lato wha au mea pe le nei taimi. Masanga i oe iai. Wa le aia i lava se anga tonu o se tasi. Se i whai se tala. A watu iai so na leo. Le ai. O le mea lana na e ofo i tātou ma o tātou le manino a iai. Pe ai se alama. Ua whatonu le tūlai ono. Ia. Se pese fo le nei a wala u tō whaafonga mai.
le ua tule mai tatu temi to e luso ma tasi minute o na tale o le tulai fitu. Ia to e whawheiloa ia tulpa ia o le tatu por kalama vo i le ni Afiafi lo to mafuta mai. O ma pa anga si ufonga le tai o fau o lo i lunga le Facebook Live. Ia te nane fo i la to o lo o mai moa ma whafonga mai le YouTube. Ia ma le to tele fo i o lo o mai moa mai le whamalama. Ia i whawheiloa i mwhatalo whatu. Tumai ta ia ana kose, talo whalama ana, ma lor soi fua Manuia. Ia ni mana tōlo Manuia tau le manga tau amata o le mai aso. Ia i le whenga i fo i o loutou i tūlangi, mana tunu o loutou a whiai. Ia marwhainga ka mo maroro. O le wo mai nea si singa le tamo vevera. I le nei tūlangi. I oe. Ia. Whatalo whatua i le nganga whaaloalo. Lau mua tasi toa, tasi met. Ia o le tapo inga ar wharetua ia soli. Ma lo lava nga lue i le nei aso soli. Whaftail tapu ai mai. Sunga ia Jerry o lo mafuta mai Seattle, Washington. Ma lo lava whaftai. Ia si vasa fesola i wiki. Ta lofa. E whapefo i le tumaitai o wharosa muri au maseli. Miriam le sa lo o whatsi mai te koroa New Zealand. Ia. Whaftai tele la mai au tau sa unuanga whawhelo i mai. Ia te nane fo i o le umanino tuai. Ia i vaenga o le larolangi o lo outou a fio mpapa awai. A o whengai la ia lautou whaafongaanga ma le pese pe o nautou whaafonga ma ia i o pese atu e la utala vau. Ane whakasa mai le usua li i luotu anu. Ia sa ma tala noa lava ma na tātou aiti whianga le whaatonu. Ia wau fo ina le ma tala noanga i le ula le nei. Nau tau sila mai ai. Matua i pato i ale uli ula. O e peila o le tūlanga na u whaasoa i le whianga fo i le whaatono le ni o unanga. A wā o le ula le ni. O le mea lofa le whanetua o la mātou whawhengainga. Ia whaatasi ai ma le taitai o le wila sā. Tua whine ia mai na whai ai. E whai ane le asa o tama. E le fo i mai le whai ngā malanga a le wharetua o la mātou whawhengainga ma sio na tausonga ia maina. Ona o loo i Samoa i le nā taimi i le wala upa ia le tua. I le tua a o le tumaitai o maina. O le angkor si o mātou wharetua. Nā tonu ala e whianga i le whainga malanga le na malanga i Samoa ono o whalawelawe o ainga. Ia male aso sao tama. Ai na ua toi taliu manuia mai la ma ua mātou wheloa i la sana na whi. Ia sa ta pena i le tina fo i o sia mātou e kalesir, tina whaleanganga o la mātou o lotu. Ia masia mātou whai pese ia maina. Ia le tonai. Io e sa o mātou whaasoa ina ai me alofa le tua. E alai lo la tali mai. E tu sai foi o tu maanga o la tātou nuu. Ia i le mori aninga, fe mori inga o vare alofa. Ia ona o le aminga le atua e tawala mai. Ia e le tua a o sia mātou foi pese. E pe la o le mafu angana na o le whaatasinga na nafi. Ai, momoli mai e la mana la mea alofa mo e ui ai no ua mamai atu le aso sao tama. Ia sa whaatino ai lava le anganga whai mea alofa.
Ioi. Tofu mātou o tamā, ma le fusiua e lei mai Samoa. E uia lai na whaapea mai le saunoanga a le whanetua o la mātou whaiwhiau. Kau le moe le lei le e le inga ma le sui inga o mako fusiua. Ia. Ai upu ai whapena o le ua maua tonu ai e le whanetua o sea mātou whaawhianga inga. Ia metotia whanuponu. Ioi. E leo ni talamoni. Ai o se mea e wha nofongo fia i la fonga o upu. Mani manatu o lo fe mori i ai wha alo alo. Wha alo longa le atunu. Ioi. Le amuri i la na toi fo i mai leo lau wha matalanga i le upu lea mane saunoanga lea lo mātou tina wha leanga. Ai e pi o le ma leanga e pi e ko e isi toi ina o la mātou i karisia i le lanu o le ula ua topule mai ai ma mori mai ai le mea alofa le tina o le ngā luenga whatasia i masia mātou whai pese te mai ta ia mai na whai ai e pi e to e ono le patoi o le lanu uli o le ula ai o whai to a sole ona maka yo fia i le lanu le wa mai moa au. E le anga o te le vai ai se isi ula whapea. Lanu uli. Ioi. Te le vai. O lo o ngata tātou i le me masani ai. Lanu mumu. I whai lava ua whaau po mai i ai le lanu ena. E whaau ngā i ai fua o le whasa ua pula ua. Uma le teimi pula. Ia a ua ena lo na pau. Ia paua si mea lai whaau popo ia e le au whai pisi nisi ma lau sui ula e mawai ana tutupi. Ua na o le clear vanish whaile. I ila. E tau whaa fōringa au le lima i le fua o le whasa. Le ua sui nei. Ia ona taulole o le ula whala. E le ai e le o se kukui. Tasi Smith. E se tanga i mai fo ila i fōringa o le ula. O le mele ua fōringa mai o le shape o le fasa le su i ai le ula whala. Ai pise plastic le mea o te leilo tonu po le antua inga element le whai ele mea le nei. Ua fōringa mai o le whala. Le whai eisu i a ula tātou. Ai o le vaenga le o te fia tuli loina. A whaiwhi o tanga i mai iai tai o lo tātou malo. A wifi mai la le whaapunga o lo tele i Amerika Samoa. O isi ula ua lanu ena, lanu mumu, ma le lanu uliuli la le nei. A ua mix up fo ina le different colors le ua tsu iai le ula. Ona ofisili le ia maina ma tina fo i o le mātou i kalisia. E pofe mawai. E fa mea o la wakele i kukuila. E tutuluane la ofisili o fatu whaamalia ina ne i peane ua uso e vale. Ai o le mea o lo o tutuluina. O le itu o lo o tutuluina. O le whaonga ina se nisi tangata o nisi atunu o tātou me totino. Na whairo leo lau talo sia a o se tangata Samoa ma sana pisi nisi fau ua whai. Le whai ele mere nei. Ina nei e moa ne fo ile ata. O se kampani fo i mai saina. Po ngā whena mo Asia. Ai pe ua alauna o ta ua ia le upuleana o ngangana atu ai
na o mautala noa atu ai a whai o whaafonga mai tai o lo tātua tunu. O te le mai loa po ai tonu le minista e whea ngai ma le mata ngā ruenga le po toi ma malu fo le copyright le tātua tunu pēa. Io e te tau na tuli loa le mea lea. Leanga o le tele ia o isi o loa ia i nei. E peila o lotu apa. Ai tusi ai palusami Samoa. Ai umane. Products from where? E leo Samoa e fai mai ai. O le si apa palusami e fai mai fiti ai tusi ai le ngolu au. Io o vaenga la ia. E le te tau ona e le te tau ona whaapasi loa ai le sila a o tātou tangata. Awa e pia ona utala no atu. O te fia au ia pe au whaalongo atu. O se tangata o lo tātou tunu u. O lea ua whaia mea ia. Pawala le tūlanga fo i lea o le a o walu. Se i o mawha whau e ta pena. Pe whetauia o na o whaia pe le ai. Leanga a o tū ma mau mai. Ua le i loa lona whelafua inga o le suina o le whala. O le ula. O pizza o le ula. Ia pe ia i se isi lano e toi whaapipi ia i le patoi lea. Ia po le mea fo i ona o le pe e whaale whetawile lano lo pe lawe le o ta oto le lei mai ei se tūlanga e. Ia. Ai e pe ua mafuai ona o whaonga ina le nanu mumu e angaia le ula lea. Ina ia le lei lau tau sila mai ma au aini i whaitio mai sisi whape. Ua le ngaka o le au leanga ua koe inga mai fōringa e koe maka ngā mai make unga e sau e whai mai e kau kua mau makau. E pe whape nā se langona. Ai ua au tala noa. I le mātango fio le mea alofa talia ma le nganga whaaloalo o fia lo loto. Ia na o wha mana mala maina nei to ina ia na pe tali e mai le uri pako ia la ula. Whakumoko ia o fia. Le angai monia ia le sau nuanga siu tina wha le nganga nanafi. Wa kele fo i o lako i loe kele ula mumu. Ia o le ala ua mawhau winai. Ia e mai le ula uri moa a ule mana oi. Ia o na whai atu leo se tala. Ai le ai, ua mako ai o fia. Whawhetai mo le ula, tina ia mareta, tanga loa, pe a whai o whaafonga mai. Ia e te nane fo le tō whine ia mai, na whawhetai tele mo le mea lofa. Ia, le laua mātau atu foi. Io e pe e fau fo i lau tō sila mai lea, i tu ainga me tau lima. Io o tangata i ona pōnei, so creative, moni lelei eia, Tassi Smith. Ia, ai, o le talale nā o le ula, ai toi fo i mai la i le whaapata pata mai a le saunuanga le tina o le ngā luenga sia mātou e kalisia e peina a vema fofonga o sio la a inga ma sio na tausonga ia maina. Ia, e whape nā me to tia whatu la whale. E whai whatu se ni langona ma se manatu. Ia e whaanofongo fia i le o whaadongolongo i whai ngā launga i e whai. Ina ia awane i pōri ngai le whaadongo o tangata. Ai whai makau kongi mai i masinga mea kau wha aka. Ia wā o lo manino lelei. E makuale i la fia la vai mareta tangaloa whai se e lei. O ke li wa ai fo i o ngai suia se pora lava. Ia, o si ana a ngoso la nana tongi mai. Ia matu tō ea i luana nafi. Ia whai mai wakau le moe ma malo le le e le inga o matu.
ko fu mākou ka māuma o le ekalisia, ia ma le fusiua e lei, ia a tono o le mātou tōninga le le aso sā ulumana i nei. Ia, o le tala le na, o le mena tupu sia mātou au lotu le aso sā na nafi, i oe, inga ke fu o ko se si kala mai se si fa matala mai se mena tupu fa matala mai ni mele lei ai ua le mai ngi me fa le lei e ali ali mai lo ko muy ma io tu langa na ai ole ua to e ono minuto na tale o le tu la fitu ya se i si aki po tau no mai ni ta tu tala mai Samoa ia ai o le pesele nei mo lau tō whaafofoga'aga i le nei teimi. Ia ona momoli atu lea o tātou tala pe a mai o le pesele. Ia, si mai whaafo. Coconut woman is calling out. Every day you can hear a shout. Coconut woman is calling out. Every day you can hear a shout. Get your coconut water. Coconut. It's good for your daughter. Coconut. Coconut lion. Coconut. If you strong like one lion. Coconut. Oh, a lady tell me the other day, no one can take her sweet man away. When I ask what her mystery, coconut water and ice curry. Cook it in a pot. Coconut. You can feel it very hot. Coconut. Coconut lion. Coconut. If you strong like a lion. Coconut. Coconut woman say you'll agree. Coconut make very nice candy. One thing great if you feeling glum is a coconut water in a little rum. You can feel like a gypsy. Coconut. You can be like a gypsy. Coconut. Coconut lion. Coconut. If you strong like a lion. Coconut. Coconut woman is calling out. Every day you can hear her shout. Coconut woman is calling out. Every day you can hear her shout. Get your coconut candy. Coconut. You can feel very dandy. Coconut. Coconut lion. Coconut. If you strong like a lion. Coconut. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Coconut. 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 Patala fatu si fonga tai o fo mai Samoa mana tamua. O le tasis fa fe ngai fa uina tu ia i tau fai fa malo si pe fa malo si fo ise fa fi nei le nu o lo fa na fai. O na fa fi nei o lo mau le lei fa mo mo ngat pulengo to manga mo e popo ngatia le SVSG. E o mai nei u fai tau vai aso talon fa o popo fo ile si a fi nei i na fa mo mo ngat to manga ai tu wa tu le ngaluenga i leo leo. Mo so su enga o le fai au o lo tua ia. O le vai aso nei wa tali mai el kom sinon tanga luenga o leo leo au pa au longo i tino Filipo. Ele i umalava ala to su enga o lo fai fa sanga mta upule na. Pe ta e o isim ta upu fa pe nai tau sanga butua nai.
sa tau si ai fo i le tō manga whanau teine. O masani au lotu ai sinu upe a watu se whaifi au fau le kale sia. Wa ave i aile whaatua tuanga mai le ngata ina au whawhanga e tausi, ai wa ave i aima whanau teine whaifi au. Ai o ina e alia e ai whaale tonu e pei o na moli mawina le tō manga mo e popo ngatia. Moli mau fo i le whaitau fia o whaafea ngainga e toe pa u lava tō whinga mai nuu. Ona oitu ainga o whaale tonu. Ie au fiai le whaanumi e le whaifi au ma se teine o le kalesia. Po le whaanumi fo i o le whaltua ma se tama o le nuu. Ma tau nuu ai lava ina te tala whea ngainga. Ai o le whaale tonu e pe o na moli mawina nei le tō manga o le avatua whanau teine a fia i sāwanga. E so o tanga i whaafea ngainga nuu. O lupe whaalele a inga e le o se whaale tonu fau. O le silia le lima sifuru whanau sāwa ina e tausi le Campus of Hope. Mai lea taimi talu a afianga i sāwanga SS mai tonu lava o ainga. Ai o afianga mai whaifi au whaauina. Peitai. O sauno le Bristenial tō manga sili niuli na jam. O e kale sia i le atunu. Leisi le vaenga o lo Suasua ni atu. I le tausinga o whanau e le ngata o tau mafa o lava lava. O ngā luenga wha mama o ta vale mo le tō manga. Ai o ta lo sanga mo lia mo whanau. Ma le file mui aingo Samoa. Sau nol kom sino leo au apa au, ele i whaia se mōlianga whaasanga le whaifi au atua ia, ili teine o le au lotu lea o lo oi lalo le wa inga tō manga. O lo o tātou tāu fiel suafo le whawhenga inga ma le kāle sia, ai o le awhio anga na ngānu nue ai, mō le tau singa o le file mu, ai o le nofo le lei malango nā awhia, o tau a inga ma whanau, o mai le amu sia lau tele. Ai o fua le alofo ai Suasani tau singa o whanau le Campus of Hope, o fua ia tuai nei, ele a fionga a talitinga ai masu le Operation Supervisor le Suaya Shipping. Lona wha ailonga tupe lima afe, wha se lau tā live, Suasani il tausinga, ele Campus of Hope, e tuana i mato. O le wha ailonga tupe leo le Global Employee, o le tausanga a le sunga talitinga. Ai tuai tulino ino le tina Filipino leana la vea il ta'avale il pole stofe vastan wai. Sau nol kom sino leo au apa au longo i tino Filipa wai loa le apta vale lena la vea il tina. Moli mawino il tina leana sa vali le awala. E o atu ilu mol fale aonga St. Mary's i savalalo ma kolosi atu ile Setu. A nga ile tu o yele Radio Polynesia. O la e muona tilo ile Setu wala. Ai masawa tuel ta vale ma ile Setu ma soa le lea ilu ngol ta vale. Ma ta vale pa u ile Setu. O le onga wa afianga o le tinan wha atope atua il whalmai ma alo tau fia pia mo tonga fitinga. Ai o moli mawina, le so o lava o ta'avale la vevea i le onga a wala lava le savalalo. Ai o ta'avale sawa lava. Ma sawa atu le isi ta'avale station wagon so ale pa wai ale a onga St. Mary's o lo ofsanga i fo ima le Radio Polynesia. O na wha lava tau ta'avale o lo umawa uma lava i le mea pu e ata le Radio Polynesia. Ai o le a wala lava fo i lea na ta uel pulenga o le aonga St. Mary's, i le lua vai aso taluai, i lunga le polkalame o sau ta ofi le talo whawhamo. Sa awatuai le lato tau sanga il pulengo au tele, ina ia whaia ia se Suasani, ai maise o lumo le whai toa le aonga mo le saunga le mu, e le ngata o le sawa ai o ta avale le pō ma le au, ai o le poloka ai o le awala awai so o ma le manga tolu, ai o le whai toa au tu mo ta avale le lotoa le aonga, o tu wai leo, i le tai au, mo le saunga le mu o tangata kolosi. E lua se lau lima sifurua fetala le tupele o tufutufatu le malo mu whaalapo tonga tuma oti. E se fulu ina ia sanga wha mautu ai pia. Lato wha pa anga o se leni Suasani wha wawina o lato ofisa. Wanga ba ai le Samoa Chamber of Commerce lima sifurua fe. Women in Business e whaari mafe. Samoa Association of Manufacturers Fasuruafe, Samoa Hotels e tolu sudli mafe, Business of Salafai Association e luali mafe, Samoa Federated Farmers e luas furuafe, Samoa Information Technology e luas furuafe, Samoa Mamanuki Science e li mafe, tautai Samoa e li mafe, asosi moatina e la autoto e li mafe. O le fionga minister tanga luenga business ya la Manuia Maleipa le atine uwein so oyalo, na ia tau awatua nei se leni, whapena fo antufutufatu ele malo mo le taimilona lua. Vai ngā tupe Suasani Associate tangata whai ngā ruenga. E lua suli mafe tala vai ta i lima fe i le Workers Association, Samoa Workers Congress e lima fe, Public Service,
Pisa Ae Limafe, Associate Simae Limafe, Seafarers and Maritime Limafe, Samoa Medical Association Limafe, o nā tupe ia langolangol whaangau ina o pulenga malato por kalame. Mai fono al pale menel vesa ne ye ese linga ngana tangata whaatau, ese fo ilinga ngana le au whai whaatuanga, on wha malam la mga whaingo fiel nan wha leo le minista o whaatuanga, le sunga la aule Manuia Tele ta ivao le ua Tea Schmidt, ile pale menel le sunga fua luono yuni, ia tui titi a ile alanga ina pia le au whaatau, o le taunga tau o loa le maketi, pe tai o au whai whaatuanga malama e talitonu malato iyo e ina le saunua ngā la auli, e se le lato ngana, e se fo ile ngana, atangata whaatau, saunua la auli, o le taimi le nei wa taunga tai mea mata, o le taimi sele ma manuia le nei, mo whai whaatuanga, e le na o le maketi o manuia ai whai whaatuanga e o fo i talo, o lo whaatau watu i fafo, saunua la auli ma se fulu pusa o loa po containers sa wai, le ua whaasolo e no atu le lua se fulu container talo e whaatau watu i fafo, a le au whai whaatuanga. Ai mo le maketi la vaia wa manuia le au whai whaatuanga, ina ua si itia i lunga le tau o lato o loa, e pe o talo ma fuala au, e alanga ina ai loa e le au whaatau le whaapea mai, ua taunga tale soifuanga. E o lava i le tangatalo, ua manuia fo i le au whai tangatalo, ina ua saulava mai le ono se fulu, tā la sa iai le tanga lua kilo, i le iwa se fulu tā la i le tanga, le ua o iai, o wha mauninga nā, o manuia o le au whai whaatoanga, ina ua tele le mana o mia o le talo. Ai ua whautua le minista, o le mafua anga fo i le nā, o le ua i selselenga o whai anei, ia lava tau mafa ma whaata watu i fafo, ai maise o le taimi mana o mia, e pe ona iei nei, ua manuia i le au whai whaatoanga. Le se ufonga o le tai au fau mai Samoa mana ta mua Manuia Tele Lau nei fo i aso. Ia, e le manatu atonu ua whaamori ina lau tau whaafofoga'aga Samoa e ala i tala mai lo tātou tunu. E wia ina o tātou maua tala i lea taimi ma lea taimi tātou te o ane ai le Facebook Live. I tala inga le Facebook. Ai, e peye o reisi le nei au wala e ina ia fisosani atua i lau whaafonga ma lau sila fio o ni mea o lo tupu le tātou tunu. Awa o re ngā luenga le nei o lo ola i fo i ia tamari i ma ia tamawhanau o lo tātou tunu. O le fofonga ina mai o tala o mea o lo tupu i lo tātou tunu. O tala o mea ua mae, na tutupu ma whaatino. Ia, e me se fo i la ni mea o le ele i o ina tutupu. Ia a o le ua amatao na wha ila mai a wala o tau whaafoga'aga Samoa. Ia le au nanga wha awau pea la lau whanaware si o si whonga le tai o fau mai a pia le taulanga o lo tātou malo tuto tasi Samoa. Ia pe ona ngarue ina mai ele whionga ia le lua a mesene tanielu. Ia ilona fitale na ile awawina tu whaatasia edit whaalelei ia ne a ua momoli atu i lo maota ma lo lawa e ala e lau whaafofoga'aga. Ia matau tia fo mea o loo tutupu mai lo tātou atunuu i le nei taimi i o e le fau i lau tau whaafofoga sa mātou whaalongo ia tūlanga e pei o na mamaioa, mamai taloa ai le suafa pele o ngā luenga wha e kalesia. Oi. Ona o a mionga so ona whai fo ia nisi ua whaalangi ina o whai whiau. Na whai ngā luenga le tua. Ia mea e tutupu i tono loto i whale o ainga. E pei au na o wha manatu so o atu. E pei a wha wasenga a inga o le tangata. E pei e ngalo a ia i tātou e iei le isi o tātou a inga. E lua e tala noa mai o le a inga o le tamā, ma le a inga o le tina. E pei au na uwha manatu so o atu. Le iei lo tātou a inga i la le tala le lei.
A o tātou o mai whaatasi ma le loto le tasi, ua le na o se au lotu, i lalo o le ngangana lautele o le ekalesia. Ai whaamamafa i lo tātou langona mo lo tātou i loa. Le o tātou o le whanau o le atua o le wo mai te tonu o le li o lana ngā luenga. I la le tala le lei. O lona winga. E le toe iai se wha te tusi lima po se wha sino lima. O oe o le whale alupo. O oe o le saangapu. O au o le pango. O mātou te o mai fitiuta. E le ai tātou te o mai loi. E tasi lo tātou nuu na o tātou mai ei. Ioe. Ona tonu lo leo o tātou ainga. O le mana tuaina po o whaafia na o alangaina le nei mau. Tālo sia o pipi ane lo finangalo mai whaapeane. E moni lava. Awa ana whaapea e na o le lua ainga o le tangata i lona soifuanga. Se manu o le taimi e maliu ai pe tu malo pe usu fono o le tangata. E na le lua ona ainga. A le ase tūlanga o tau sila fia i le nei vaitau. O i e whaapoto uma i ai ainga. Lua taimi e whailoa i ai ainga te tele i e tolu o le tangata. E lua lava. O le taimi e whaapa i ai nai i le whaipoiponga. Ma le taimi e whaama vai ai i lau sisunga, po lau fionga, po lau tofa. I le taimi ua e maliwai. O le a e alu ai loa la i le nofuanga, ua loa na whaamanatu atu e lau a inga i la le nganga o le ekalesia. Ioi. Ia. Ai se whauta. O le tutupu mai ei ni tala mata ngā tātou te le whia whaalongo i. Ona o le a mio so ona whaia nisi foi. Ua ave i eila tātou whaamua ma o tātou whaalolongia. Whaafofonga foi lai o le whaawhiangainga. O le tausi mata ngā luenga i le metotisi le whaalaninga. O le awhionga i le patele. O le awhionga i le aki e pikopo. O le awhionga i le ti akono. O le susunga i le Suaswani. Ia ma le mau whaalaninga i nisi e kalesia. E se ai whaalangi i whapea. Lea ngai ave i aila tātou whaamua. Ioi. Whai mai upua le atunu i sa sae masisifo. Ua whao pa ia o Samoa. I le atua malana au whainga ruenga pa ia. E matua le tuu i le atua malana au whainga ruenga pa ia. E le la i titi le tāua o ia upu. E se whautana e le whatinoina o e matua atu i le tuu. O e ua whao i ai pa ia. O le atunu. Lea ngai la ua lunga i le vaai. Male tau tuaina o tau e le atunu o Samoa maona tangatana. E se whaukalai. A whaifo i la e ngangana mai e isi ngangana whaaulaula ma pe e maalie. Whaafiafianga fo i anisi o iai le tāleni e maalie malongo le lei e fia ai le tangata. E pe e whapeane ai ua ai e le leo mamoe. Awa tau te e pe nei te e leo lunga i o tau whinangalo pe tau te tō tā mai ai a i la tau olo tau a vea lea tā leni o whaafiafianga. Pe o sunga i Fetalaiga i a ta vau mali pe telo. Ia manisi lava.
a ua o iai I tūlanga whapea o mawhauwhaunga e whawhatu ai ni ala e whaafia ina ai le whaafonga le atunu e ala I le ngangana lau tele lea o le whale aitu salavo ina whai langa iai ale teimina pei e fotu whaatufuata mai I tū mangai sa whai lava ua umi atu na le te whaanongo ina talo sia ai ua uma ale awa toi lau manuia mai fo ia whaamatalanga. O ia wika whio lai. O le nā tura lava o le tangata soifua e ele le malia I vai. So se mea lava. Io e. Ai mo I la tau a ua ofolo la tau soifua. I tūlanga ia. E le ipi e le lia loto ma tino pe a whalongo I tūlanga ia. Ia la tatia ia la leanga I te fo iua te e mai leu lunga I lau whainga luenga le tua whaafonga mai o le si o mia I mātou I lo mātou I tūlangi nei awa ia iaro lato manatu a miki mai loa mako wako whalongo Nā lava sina pewhea e topu I nei, ia mōri kou, ia. Nanga ia ua nganga I whongokanga e kalisia. A le whautuanga. Ioi, I tū pā uma. Malia whenua lau tō whaafonganga leanga o le tātou wa e whauteli. Ioi. Watu fo se mato fautua. Leanga e wha me melo fo I mai pele mai loto tangata lotu. Ia. E leo tā ua mai lama po dane e kane sia o lo tupu mai e le whana vela velea. A o ai fo I suafa o le whaiwheau. Nā ona sa ua wa pēnā e ngangana lau tele. Ia. Ai a whai ua mafua ona e sele e tilo a le au nā le atua I alo mawhana o le kalesia po o nisi foi o tamaitai le kalesia. Ia se mawhauwhau ane lai nisi mafua anga e alai ona e sele sila a le au nā le atua I whafo ato lona lama loto I whane. Ma pei ua le pupula le iei lana sila I le tamaitai na ia wha na nau iai le telo aso pe a whaina le se whainga woma whewa I le se fia tausanga se I whe marama mai ma se I marama lama ma se manino le loto leisi eoi a whaila ua wha le tonu ai wha pena. Lana sila atu. I lona whalitua. O lona winga. E te tau la ona mawhau le leile whalitua. Pe aisia. Ona whafoa la mea le I le lua ma. Hani. Ea. Wa au lo matua e lau sila mai. O le asau tilo mai. Wa au puta tele ma au la poa tele. Ai whai o le mafua angale nā o le se o lau tilo I te initi o le tā au lotu. Ia po se whawhine fo I o le nu. Ia. E le tio fo I seisi. Ai ole a whaila ngā luenga I lo tino. Ole a sefe la tātu pe ole a ole toi ai Big Mac. Hioi. Ma lo puta tele wha pe nei ua e le fia so mai a iat. O toi ngā awala nā. Ai uole wa ai kuro ua
e sere kilo wa aka so'o ia le whaiwhiau i o i kengiki. Hikaro. I te tau na whaisau ngā luenga i lo wita li i whaletua. A whai ua tau lei o na whaile paketi o na ua i ila kele ma kaunga kā i aka i o lo ka so i ei o lai. I o tu ai ngā pūlou fo i e pi whai pi o ngā solo ma ka vi o pengi veli o ngi whai poiponga pūlou o. Ia ka ngange o ngi hai hio solo. E te tau hao na fetalai le mafufau. Whai se tonga whiti e puipuia mai ai le au nā le tua. Io e aua lava. Nei tau leanga ina ngā luenga le tua. Ono ni winga vai. Ia. O vaenga whapena. Tau mawhai le tina o le ngā luenga le whale tua. E ure malosi le pinko. Po anisi e tau mawhai e la langa manatu e whai ni porkalame i tutonu le ekalesia. Tau solo mua e ni ngā luenga le lei. Ia ona le mawhai e lava lea ona whaangaloina e le sunga le whaiwhi au le au na le atua lana ai tū. Eoi. Ia o tātou fwoi eri i whaiwhi au. Se avatua se whautuanga. Leanga e te tau na momoli atu. Awani o matou ngungu i meia langa e. E leo se e kalesia ma se lotu na o tau ori i whaiwhi au. Le ai le au lotu. Ia. Na nei umai a mai la onga whaiwhi au. Si lo le alor whai en mamanga. Pea nei se au lotu. Te tau lao na avatu se leo le au lolotu. Io. Le anga mako ke mangu ia ki o kou. Mātou te le ngungu. Olo mātou whaivalea wa a osi whea ngainga. Ai mai se la vai le kalisia la mosa. Io na po o mawai. O kiri koe whanongononga e zeo singa whea ngainga ngias. A upuna no whanong. E matua na lua. Ioi. E matua le kalisia i le soifua wha le nganga i le au na le atua. Ai matua le au na le atua i le soifua wha le tino i lana au rotu. E kauranga waku se leo. O le makua wha le kengo. Ioi. E le au ngā le wha alongo i ai o le matua wha le tino na ngungua le ma aka kuma amu. O i loa i lo tātou wha aloa i malo tātou wha alo wha. E wane te ele urunga. Leanga isi nā wha le tono o le tutopu nei. Le ka koulai kupa, au tau o le ua. A vea le wha ala ninga o au nā le atu. Ioi. Te tau fwe ona o tātou mai fau pe a whai wakau e se le mea ua kilo i eile lo makua. A wā a whewheke, mai le lo makua whewheke aku malau susunga oka. Eoi. Ia wai, o le tele au sau ninga whi e ko lai tiki ala u whainga ruenga whaiwhi au ata wa ai atu i ata pe a pu e maini ata on. Eoi, ka ke make ia ngofi o le whaiwhi au lea. A le to tele a, so le ka whapea ka i kaungi lo o mākukua. A wai whai o le kokoso o le sulunga o le lava. Ia, a wakoe ke lea kwa i mare whele o le pelau. Ka whapea rea ka ika wai lanu pae atoa mai ai kaule eise so o ngā fwere le pe apu e meseaka. Owe a, tale, kwa kokoso mu o ngilo mako. Ai aka kango lai whakele lai kiki hoe, no tailo loleo. A le o te whaiwhea. Ia le ngā. O le la vāfu e se whale tua la tau ia, le se moi le anu ar kangulu i pō. Eoi, tūlanga nai wa aianga i ai. Ina ia le lei au na pui le whaaraninga lea.
wana i taulanga ina ai mise ele na o le whaiwhi au morona whare tua e tutupu ai ni mea whapea e mama e mama tuai mare kalesia mama tuai ainga na lua ia atu umailaya mau ainga tama ainga tina ia ainga fo i olo whare tua ioi o longa winga walima ainga e whea mua i lea venga mama whalea pe o vaenga na e lio kamaingi whaatonu sau e lomilo kua ia e manga ai o le poko e whaiele lominga kua o le mana tuane a lau sunga o sau ko uru o le whaakonga i lomi e sau kua o nofo i le nofuanga o ta ua o le ai o le kalesia ai ei nei winga wha se o li whapea au whautuanga na a whai awa e tilo ia e le kaunga o fia kere le anga i le trim te arua i singa masingi fo i le ia ma si ngai mea ma mafa fo e kure mai e lungo le maso ia o le isi a mea ia si vai po fa pe i le la awal sauri i rwifia tu lo war fa fonga anga sama wa o isi na vai ngai ta pe mene o ingari wa si la fia le tamaitai o fa le mingoi mai la awal koi o puta tino io ngo fai ke ro le o ka ma fa meroro so i le tait to anga ma e inu le lauti mai saina ka kafi mai fafoia le matanga o fats ngai fa pena i tato o le mea kaua e pui mai e au tau sunga mai fa mai kala wau kere lo kuso i fua o whainkanga se ngasi uko maua ia mai au wane i la pela pea mai wai so se e kalesia lava po lea lava le kalesia tupu ai le wha le tonu ma le wha lo lavi i le e ua kauranga i ngā luenga le tua ia nisi mea pe ona li potia mai e tatu tala i ni aso na o i se whamatalanga i se teimi o mua o no le pi la vea mai i tāpenanga fo o le tātou por kalame o le nei aso nisi fo vaenga e pe ona mori mai le whionga i ale lua ale wolosu mar fitu minu te ai nei le tu la fitu ia tātou fo i se pesele ma o tau ile ni vaenga le aso Tele o tau sanga sa ili pea o ila tau sala o longa lo o nei tangata le tau mawhai ngai so se awala le o se miti po te manuia o le alofa o fai tino a faalia tau to mai o tafa o le alofa ma ana fana o atanu le faa mo e mo
tō sina mai O nofo mama Fau fau le tu ina Nau e tō ina loai Le tō moni e pule Lona loto Le wha maoni tō ina loai O le ti apolo Tau tu mai o tafa tafa O le alofa ma Mana whana Wa tonu le wha moe moe Wa ulama nei mo oe Mana tuna Wa amatu Ma o te toe fia Whai atu e pa I maia O oe lama moa Ei ni uwhi watu tupu Le wha moe moe ua taunu O tā ua wa whaapa ia ina O malili e umaaina Mo o ngā moa sa o sau Ia manuia ma ia ola o se whanau Tau tu mai o tafa tafa o le alofa ma Mana whana wa tanu le wha moe moe Wa ulama nei mo oe Mana tuna wa amatu ma o te toe fia Whai atu e pa I maia O oe lama moa Pa I maia O oe lama moa O le ua tele I titi nei le afa o le fitu, to e lua sefulu ma le valu minute ia ona tale o le tūlai valu. Io e pe o tūlanga na ai whaftai lava I le tātou o mafuta, whawhiloa ma whatalofa atu ia la tau fo I o lo o whatoa maua mai le tātou o unanga, sunga ia George Lomax, ia, o tumaita ia losa, whaloi, po whaloi, ia o le tumaita I matua o le ni, wō mamai o le ni o unanga ia anakose, ia, o lo o whaiwhai konfiki mai pia o hana malo, ko lita kei a Ioane Wendt, whaftai luto mafuta mai, ia ane mea moni ana George, io e, ai au matua si wingi na fiti o lau ia, ai te manatue o so se kai mia e whaingi ka longa whapenga e wha manatu lama ia, ta moe a lau. O wha malulua tua e lau whainga luenga le tua, une I te eo tau whinangalo I le tūlanga lea. Leanga o me te tau o nau tātou pui I pupua ngai o le ngā luenga. Awai e whaia lau talau te leilua I ni aso po o toi tutupu a ia tūlanga ia sa tutupu ia so umawai. O le tutuli o whanau a le nuu, ne kalisia I le maota o le whawhiangainga. Whaiwhi au I oe ale mea monia e le ai mani tūlanga whapena tutupu ai ia
ai le manatu la whaangata mai I le anga o nao ni nai mōtunga awha o ni whautuanga e li o ai lautou ofo soifua mo le tua malana Fai'au. Ina lava olo I ai le uta le whaimea. Ai o nisi vaenga o loo ta pena I ai le tātou porkalame I le ni aso. Ato mawhau le upule nga ngana so ai o na matanga dua ngau leo. Le lava mori mau. Mau e pia o se avano e tala no sao ai le fionga di minsta. Wata te whanongolongo whae ai tala no anga manisi fo I ouso a whasalalau. E nisi wa lesi whasalalau o lo I ai. I nisi fo I tū o le larolangi. E pe le o lata mai ai le fatu o vaenga o lo tua ia ma losi e le pa ia o le atunu o le au nanga le. Ai te talo ai na ia toi maua se avanoa ma whianga fo I le ali fai pule o lo avea ma minista o le matanga ro. Ai se I su I tonu ale matole niu. Po le alava le mafuanga e wa faa umi wa utausanga ai le upulea. E ngangana mai ai matali mai e le ofiso o leo. Ia le atunu upe a faa lea unga ina se faa masinonga po le alava tau ulamanga o lo iei se mata upu na momoli atu e nisi o le atunu ina ia I loiloina e le tula fono mo le faa masinonga. E pe o na ngangana le o lo saua I tua. Male au nanga ale matanga luenga o leo. Le lava moni mau. O le fasili tele lau iei. O le ale tu ai ngā malosi o lo I tonu o le matanga luenga o leo. O le winga o le whaamatalanga fo I le pia whanau tele. Le malosi tawa o ina. I mata upu tau criminal laws mo le tau tua a le tangata o le ahandu e leo. A wau tele I loa I ofisa o leo o le ni atunu. Pe yeisa tangata e nofono ai tua te a walu a palai wha leo. E uia o no olo I ai ni whaasilsilanga e tutu mai o lai haia le ofisa le matanga aduenga leo o le sirima. Ai o le ilo I longa la. E matua ilo a pe so experience po o so silo fia wha le awa onga foi. I mata upo le tula fono. Ai mise ngā ruenga wha leo. Ia wau te mana tua I aso ia. E whaisu enga e tai le tio I aso ia. Te mina e le ini TV ma ni Facebook, ma ni TikToki, ma ngia. I whasilsilanga e peo na yeine I aso. O le tu e piasa tele na longo ai le atunu. E whaasala lau mo whaasilusila suenga ana matanga aduenga leo. Iyo o te mana tua e fuaro ta umi. E le ngata o le umi o lo ta māualunga. Ia a o le te leo lo ta fatafata. Ia o isi nā vaenga e wha mau o whata whai e leo suenga. Iyo e. E te tau ao na manino po le tonu lama le tu ai ngā malosi o loo whaonga ina e whili ei leo o lo tātou tunu. Po te tala lea wanoa I tangata lau tele. O I lava ua fia leo. Ia. Aluaku e whisekarangoanga.
Io e le lei ale mapuna mai. Awa o e te tau na atoa le whātau sanga o le tangata o le a alu le korisi po le universite. E rua tua i o iai ala umata upo e te alu e te su e ai. A mai a ma e whaau u mai le universite. E sau role su e sau ngātua. A mai e lau whasipe pare. E wia ino o loo iai foi nisi wa umare le whaatau sanga o whaau mai wa mai ma whasipe. A e se ngātua ngā o loo ngārurue. Ia, ona o loo filongia ai tu tono matanga ngā leo leo re ni atinu le whaeronga lanu. Ai pe o Samoa lo whaau tu iei le langona lea. Awa a ma fau loto ma mana tu natu tele iai e le whaawinga ino le upulea le lava mori mau. O lona winga. O se matanga ruenga o lo whaatari fo lele se i o aku i kangakanga i kongu le kaimi o whaala. O ila tauna o le ta uane o moni mau. Ia e meise o le whaasalaunga maasani wei wha moni mole ai oi ma te talo atu le pa i o le atunu. Ai e ia se tasi na te sila fiaina. Whaafso tai mai i le ofisa ma le matanga ruenga o leo leo. Ia ka mai lo ngo meno le kelefo. O le ua ono so tasi tau sanga o le matua o le whainga malo. E masalo ai le tuto tasi le tato tunu ua lewa o na whaatu le matanga ruenga o leo leo. Ia o le ai whakarikari muri mau. E au noa mani so enga fo i le ai ta te wa ai atua i pe o me mo tato mata umai i ata o so enga mga luenga wha leo leo e so e nai i en son ngā tūla whono. Se makaukia le aka mamai so enga. Po ai lava le ka kai sola. No na whaia e whai lava. Mautu mai mori mau ma me wha mau ni ai. Ke ia ua maua. Ma fau wane whapea. Po a whio le a o ai se malama ma se ata mai whapea i. E le matanga ruenga o leo leo. Alo tātua tunu. Ia ona le ai leo se popoli. O le a whaafiafiaina le atunu. O le a le toi maua ma whaalongo le whaupunga whapea. Le lava mori mau. Tātou maua le tō whā manino ma le tō whā fetalai. Tō whā te tala. A le whionga i le tamai tai pāle mia. Ua mo moli atu ai lona manatu ma lona whina ngalo. Ina ia na minsta. Ina ia ngalue a le minsta la tō ia mo le lingo lana matanga duenga. O ani me whaasino atu e le atua i lona mawhau ma lona loto. E fe soani ai le au ngā lulue o lo whaatino ina le mamafa o le ngā ruenga e mata ngā ruenga. Halo tau iai whaini nai ta iala e. Tau la mua e le minsta ia. Ma nei ai o le tō whā te tala le nā le whionga le tamai tai pāri mia. Ia aua ini tau mia le soifua ngalue ma le soifua tau mawhai a tiae o le minsta la tau ia. Aua ini wha moe ua nā o le pāri mia e whai maia tonu. Pei o na maua i e le whainga māloa Samoa e le paia inga taruai. Aua tua le mamafa o le ngā ruenga. E whaatino a i le musunga le anganga o le atua i le whina ngalo o le minstaia. Ini mea le lei e atia e ai ma solo ai i luma na ngā ruenga le matanga ruenga. Ma ia whatu maua i pea le upu
o le Samoa vai lala. Ia e mata atu la e ngā ioinga, ma le whatinoina e isi minista o le finangalo le o le fionga le tamaita e parimia. O kamala ia e kamakongui o le malai. Pe toleni, pe le toleni. E ngā kaungu wai lunga le malai, whakingo lo ngā ruanga. Pe fit, pe le fit. Ia e whai le kala voi le a kamo le manu Samoa ia soi. Whai ai le whaku. O le kilo a mara whaalongolongo mai kua le kapo inga le atunu. Ona ta alo fuafua lori ia. Te le mai loa pe tofia ni minista o le kapeneta o le whainga malo fau. O iai le anganga le. O le au le taua. Ai atilo atula le fionga le minista o leo lo iai le temile nei. Ia, ta ilo iai ina nei mauluma se upu ma se tala. Ai leanga na manino le lei lau whaalongo. Leanga na matala noa i lungai. Na matu tala noa i le amata. Popo fau ngā ruanga. Whai e ala na sauno. Na te lea i aina. Le ngā luenga leo. A whai lai a mai le tō whāle nā le a fionga le tamaita i pāle mia. Wa lafo mai e ilana whaatuotuanga. I ana minsta. E o e tapo e mata ngā luenga ua tō fia i lātou. Ilo lātou lava sila fia. O le ala sau wha msinonga Samoa i le vaenga. O i loa mai e ina. Se minista e wha alo i sona taitai. Pe a whai o le ua mai le wha tuatuanga. O lautou ngā luenga le nā. Fatua ne lava o tau fina ngalo. I se mea le leia i lava lau mata ngā luenga. O lo Afiafi mai i nā le Fai'oa fa le tua. Ioi. Ai se whautala i le tala. E lea i aina, e lona tūlanga wha minsta. Le ngā luenga lana ma tanga luenga. Tanga luenga o leo. Nei lona pe wha pe ion whai. Awa ua tatou mauti noa i ala. I le se mingska e kea i son kaika. E na te le wha arorongia. Lea whina ngalo, ma lea saunuanga. Ma lea tō whawha tamali. E te tala ia le loto ma le mawhau to toa o le tangata sa o ngai. Ia ma le mea lofa lea tua o lo fua i fua ia te ia. Ia ma atia e ia e ia ona langona e tūle i e ngā luenga le mtanga luenga i lele. E pe ona i manatu na o lo iai. Awa e te tau ona matua i maasiasi ma i li tata le whaafofonga le matanga duenga. I whaitionga ma upula lafo le atunu. E fwoi se whaamasingonga la awa koe whai e whape mai e le lava mori mau. E ma wāli ali mai o se matanga duenga e whaataritari o ngā umu, whakarikarikingi, pe ola i ngā vea voi lele. Kilo mai pe o aku ngisi e whaikakala. Ta watu se whaamatalanga. Ia whakamingo i rore o Suasuanga. Le lava mori mau. O lono winga e leo se matanga luenga leo o iai
se poto wha le mawhau e su e ai ni mea lilo. Ioi. Le lava ia le a o ina wha le mawhau e me ko kia matulanga wha wha ioi ai su enga wha leo. E ni wha na vlave tutupu mai. Olono winga. Ele ai o leo umalai ko mui e ni makanga luenga leo. O tailo ina nei te ua. O ta maulu mai se wha matalanga. E pi o se manatu wha pena. Wa mafua ai ona na muleanga malongo leanga le wha upunga e le lava mori mau. Ia o le a fo ila se tonga fiti a wai o aina whaia morianga o se wha masinonga ma se mata upoe mori atu e le mata ngā ruenga o leo. E luatul tangata e whaile tangi ia matu wha matalanga o mea mafu ai o na manatul tangata e whaisana lawsuit. Ia ona a mailo leo vaenga e tusai molo nātou sila fia ma le i loa o tula fono. E fika i ai morianga. Excuse me. Ia lulava a whapea e tolu se fulu morianga. Ia ole nā lava. E fua i le sila fia ma le ilo ilonga o tala tustusia ma tala wha maumawina. A le ona lawsuit. Ai whape i ona tupu mai le vaenga e whapea. Walu lava le ilo ilonga le whamsinonga. O toe whapau ese nisi morianga se fia. Alo tu mau nisi morianga se fia. Leanga o lele i le vatu fo ini whasala longa e whapena. I nisi fo o tua inga mani morianga e whasanga i nisi. O whape i ona su e na morianga e fua i talana na tustusia. E ta se ale mate iai ma le mātau atu. E ala ona te ena ni mori. Ona e ua whaisu e suenga e le whaamaunia. E peila o le mātau atu ngā luenga le whaatino nei. E pei e ata mamai atu o tātou leo. E whaisu e suenga morianga le whaamaunia. Ai le lamano lantou ata mamai. Malo lātou sila fia o lo iai. E ta pena ai ma ia tūlai mai ai o lo tele ma no i wha ia morianga e te tau o na wha amaunia. Pi e o vātulo lātou a o ina malo lātou sila fia e so e ai morianga ina ia le wha amaunia. Nai lo le nau ina ia. Tape e se le luma le ia i lātou. O le lava o mori mau. E pe o tūlanga nā o le ina naua ia ina ia maua se awa noa mori minista o leo. Awa e te tau aona tō iai whesili ia. Ia manino ai lo tātou no fo pong sa ma le no fo po diuli ma le malama tu ia lato e la lato fe au lo fatino ai se ai na mafua e ona sau noa na tele ai ai na nga luenga lana matanga luenga tu wala to e fai a le uma ona ta oto le ala fua e pe ona fina ngalo ia al tamai tai parmi o silfia tawana tu sao e se fisili whapea. A mai se tali ina ia manino la tātou. E le mafu anga o le mea. Se vai vaenga e pe ona. Manatu e te tau ao na manino mai. Awa o le ae lau manuia ia. Ona o tana le Facebook. E whapea o lo iai nisi te tonu o le matanga luenga. Ia o lo o masalomia i
tūlanga ia, fuala au whasaina. Ai, mō mea la ia o sa whainga ia aru nei. Le whatino ina o ngā ruenga rena. A maua mai la vaenga ia. E te tawa o nei loa, ma maisa la tō whaamatalanga. O whea wanga ia. O le mālo ua tūla i mai le temele nei. O le mālo e le fia e lau ia. Mau fio ia. Ni vaenga i lalo le kāpeta po lalo si whaaputunga whala. Lea ua li manino mai. Ia ina ua mai o na pasi o nisi tūla whono i le mai asolo na dua. O tau au fianga o le whono usu. Le whainga mālo o le atunu u le temele nei. Lea ua li mai. Lea i o le whainga mālo la mai. E manatu mai tā ua i o lātou whinangalo. Ia le wha manino ma le wha pupula o mea uma. Te taua o na manino mai se wha matalanga. Ina ia wheso o tai pea. Wheso o tai pea tangata lau tele o le atunu. Mana lātou whainga malo. E le ngata o le wheso o tainga. A ia mābala lata o le wheso o tainga lea. Awani tau mamao le wheso o tai. Pēnā o se vaenga e wheso o tai. A la ai tau mamao. A ia manino na wheso o tai. Ma ia mābala lata. Tau au na manatu mamafa iai. E foi o whaunulu iai ni matanga aduenga lea. Ona le toi maa salomia ai le lau te lenga o le atunu. Ia ai foi ala ua ku ngā mea e whaasoa e leo leo. Ia pia waku foi ngā whaapea o lai. E ai maa e umaangi foi a laua. O fiu e su e po ai ua. Ka le pea le loka o le poku sa loka ai. Vaenga whapena e te taua ana manino. A whai, na mawhai e le whai ngā mālo taluai, o na whaali mai le ata o le whaaleanga ino a upenga le atunu u ia sao. Ia e maise fo o se whaamatalanga e whapea, o ni la au mālosi na watu whaasoli tūla whono i lo tātou atunu. Ia whaali mai lo lea, ia le aka o le whola o whana i lunga o po se awala e po ngā whea. Ia alai po e mai ma le aka o le masingi o le sa ungi a duako e lola ma whaadanga ina. A whai sa ma whai o na whape nā i le nā waitau. Ai se a o le mwhai e le ne waitau. Transparency and accountability. Tau au na sautua se whaamatalanga. Wa le wakele. A po e mangi se ako ngi trucksa leo e la ua tuaile la au le maruana sa maua i se la tua se whainga. Ai le ai ma se iloa. Po whena na la uanga iai. Ina nei whapeane nisi e leo se mea lea e te tau na whaatino ia, ta ilo iai. Ai fua le langona. E te tau au na iai ni langona whae te. Manu e o tai le matanga aluanga. I le taulanga ina pea, male tua ia pea o le matanga aluanga. Tau na sui le tofa. Sui la fua e anga iai. Le ala va e folau ai. A whaisa le mawhai mua. Ai se i fatuni nai langona fau. E tau fia ai, matu i ti ai, le tele o whaitionga le atunu. Ia, me se la upuna. Ioi, nei dopo ran mea lai fuanga oi, ka se i mai la au ka la vo fia la mawai fo ngai la ko faru manga. E se fauta la i upuia. Ai ta pena se ala va fou, se ala fou, fata oto le lei. Ina ia manino ma malama. Ona le tu i ai leo lau tō ngā ruanga.
pe o nisi na vaenga sa na wa ia ina ia fataltala noa wa ia manino le mata o le vai ia po wa la vea ai le uainga le o le popole ia e fa pe awala manga ia pola moku ko ia pola moku ko le ko ki feo ai mau ko luma e makanga luenga o le au le lava mori mau matanga se tangata o lo fa pe o lo nga lue se nga luenga e tausia le tula fono ai le lapela pea lo na ingoa malona tau le lia o lona soifua ini tua inga o ngonga ma le matanga e me zare mele neo te whamana tuina soa o pio i whata alonga i waile upo le whata utonga pio se o na sina mea fwede le whaono mea ai se sauninga a wale o toi ai se tāua i o ngā laua kufua leo ngai a fiong pa ia le atua tus pa ia pio na sina mea teu waile por kalame ai leo toi i ai sona tāua a wai o se matanga luenga e te tau ona wha mao ni tautonga ia. Ma li o i le tūla whono. Ma ia ngā lulue e wha maro sia le tau sia o le tūla whono. O le mele angala le wa ai i whafo. Ai ma kua o pua ko kongu. O se anga tsala le nā mea i lumo le sirwhanga le tua. O le tau solo mua i tangata o lo i tutono o lo ave i ai le taltonunga o la tau e tau sia, la tau e wha maro sia le tūla whono. A o isi ia so le tūla whono o lo soli le ele o le tua. Ia ma se tilu ane po feo ta o toai le mamalu o le wha Samoa i tū ia manga ia. E le aua o mamalia tua o leo toi whaalongoina se whaamatalanga po feo whaiai si leo ta mai ta i lea na umi fo se teimeo ta oto ai le i le whare maliu se i whaatali au na tautonga whaapitoa lena tangata maleina e sana uo ta ua fo i sa leo o te iaua maui malia atu le nā paruni sa peti mai le nā taimi le a ave mai o tala. Te ia o whanei longa atu. A oi e mafuai. O ia na matanga ruenga le te tau na tau la mua e mai. E pore mea voi o whape o lo whaatarini mori mau e. Ano no ia vaenga te tau ona manino mai tono le mtanga ruangane. O le iwa foi o morianga o le whaamisinonga lea whape wa ave sea ua whalea ngā ina le whaamisinonga. E iare manatu. Le anga sa mapuna mai ai i whaamatalanga le social media le tātua tunu. O se tasi fo i o tangata nā o auina le lei tūlanga wha teknolosi me wha IT e le matanga ruenga o leo. O ia leo le ilo ina ia. Wha mata e leo whea rua i ma se wha ilonga facilite leo o lo muri ai tua. Po wha pe i ona whaile au ona. Ia. Talo si ia tō malama ma ia tala mai a senga le fina ngalo le fionga le misi. A te e le urunga i lona fina ngalo e le fia i sa mātou. A misi lama i lau por kalamele ni. Ia e mana umia la le whaatonu mai o so se pe a whai se.
O na muta no lea o lo tau talangi so o le mea lea. Pe a whai e mafua o na le tatala, o na le toi tatala mailo na whai tutoa, e le nei au nanga o na tūlanga ia. E pā o papa i rana whaafonga mai, ia se leo fo i o le au au. Wha malulu atu. Tanga i te tau a o na manino le mata o le vai. E oi. A mafola fola, ma la mole mole se mea. Ia. O wha malia ina umai tu e lua ma le toe. Te atu e ana, wha fitau. Ia o lewa 5 minute te ineli tu lai valu. Ia, tu wafo i se tātou peselea.
so ina namu ua ele sasala le alo fai'oa le ngangana lupe mua o alo alofa le alo fai'oa le ngangana 10 minuti o te ine le tūlai valu. Ia, whawhiwhianga o whepesoi whiwhiloi mori atu pea o wana fwoi whaano whongo fia ina o tau whinangalo. Ia le whea ngai e fwoi ma whea au tau wha mae o le nei aso e tenane fwoi o le nei atu noo. Ia i tā penanga fwoi o tau mawhtanga o le Afiafi. Ia e mese fwoi o le alo atu mo whainga malo longa o le nipo. Ai whawhelo e mato e whatalofa atu le pa ia fwoi o le atu noo. O lo o whaafonga ma mai mo mai le au nanga si fonga le tai fo manan proklame o sa fel fai o le ni aso. Ele ngata ile e fatalo fam fa felo e atu. Ia ina ia mato sponsors e pe on lango mai pe ile ni vai tau. Ia ile fa foi ina fo io se tasi fo io tu o le ni au nanga si fonga o le tai fo. Ai mo le fa lo ina o au nanga fo ia nei te mali o le tunu ia te nane fo io pa anga le ni au nanga si fonga le tai fo ia o tala fo o le nei aso e te nane fo io aso umo le au nanga si fonga le tai fo o lo o tau tuaina e luto pa ia maluto mamalu e le fionga ia le lua amisene tani elu e ala ilalo porkalame si fonga le tai fo ia mwhai o no tau wha fonga iai ia ona o le lango malosi mai ia ale tamaitai pule fo'i o le crystal room and boards ia whatasia i ma le Paradise Supermarket and Store. Ia ai o le au nanga se tasi whalata male o lo o pipi mai tele tātou community Samoa le ni vai tau. Ia o tā ua le performance o sale. Io e o se whane tā vale Suasua malosi ia i lātou e le lay credits. Po le ai fo o se credit. E nau wā le sunga fo i ike manda o le suafane o le ali pule i le performance o sale. Ia ina maua se wha mauninga o lo ia isau te ngā tupe i se bank. Ai o ta vale lei, ta vale anangata i o te maua ai i le katila lea o le performance o sale. So se vaenga lamala o ta vale te whenangalo iai ia o le tūlanga le nā tau lava ina ia ia se wha mauninga o sau te ngā tupe i le whare tupe ia ai ua te popole pe le lei ia o credits ia e pe ona masani ai le telo wharta vale le nia tunu ia o a whaila o tau o i eiso mawhau i le masou langona ia e toi suia sau ta vale le nei taimi ia poua whare tonu fo ia lo sa o lo e whea rua iai. Ia ai manatu ane i se ta vale lelei. Ia whaafsota i ane suka ia sunga ia ike manda. Ia i le telefoni o lono ofisa o le 512 ono iwa 5 ono iwa o. Ia po o lana mobile phone e le numela iwa o iwa ia ono tolu lua ono 5 ono tasi. Ia te wala au iai ia mawhataltan loa ia i tūlanga o le au nanga le performance o roseo. Ia whaifoi te fia pe mariu iai tala au masu iai e te sila le lei ta vale. Ia o le tuatusi o le tasi 5 wha o East Wiria Boulevard ia i le Ayo Wiria California iwa o ono o tasi le zip code.
o le whionga ia lea tui vori I mana au nanga e pe o na tautua I nai fo'i o tātou tangata ia o le o loa le nā ua tā ua o le Paradise Supermarket and Store ia e te tala mai lea songa fua tā punia I le Afiafi o la Fetalaiga ia e te mawai o loa e mo le whaamatango whiaina fo'i o loa taurima mo te unga le tupao te maitai ia e whapea I fo'i a ula whala le tupao ari I le lanu mumu ma le lanu uliuli ia ma le ano a o loa ia e whaamalia I nai lo whinangalo ia wala fo'i ia le ngao sia ina o tau mafa ia e pe ona iai le nei vai tau ia o vaenga e tau sia ia masani ai tātou Samoa ia tātou lava tau mafa ia o lo maua umai le Paradise Supermarket and Store ia fatasi ai la ma le isi vaenga leo le tautua ma le uaunanga le whionga ia le tui vori Kristo la so au ia o na maota na o lo tau sia ai le au senior citizens ia po I la tau fo I e le uta ua ni matua tausi po ni au senior a o lo o ia I le ta unga fo I leo tangata ele I o lo tana vau pere soifua ia a ua laveia ma apo ia e mai le pipisi le nei vai tau a veo tau sa ilia se no fuanga le lei ia o lo ia I mauta te tele ana o le whionga ia le tui vori Kristo la so au ia tau sia le lei o tau I se tau ngofie fetau I le lei ia ma tūlanga tau se leni o lo ia I nei aso ia na o le tau mawhatanga lava ia e le tutongina te tau mawhafua lava mai le tai au ia se ia o lava I le pō ia o vaengala nā o le au nanga le whionga ia le tui vori o lo tau tua ai o tātou tangata ia o le telefoni e te sotai ai le whionga ia le tuiva o le fitu tasifa 553 malu 5 o ia o le whare loa a whai e fau lau a ngai mai California ia ma le neitu o le IOLA ia o le address o le Paradise Supermarket and Store o le tolu tasi West Lincoln Avenue ia I le Ayo Anaheim California I valua malu o tasi ia o le isi le nei tamali o le atunu o lo o taula mua fo I au nanga o menei o insura o le company la le nei o le First Financial Security ia malalato life insurance na ia o le o lo whatautaia ma whawhaingadwe na ina e le Fetalaiga ia matawha rātami whatilua ia ma siona wharitua o le lato living benefits la ia ma le cash value e ma whai ona Suasua tele ia te oi ia o le living benefits e whaupuina whapea ma whai aona e whaungaina a lo e soifua pea ia ma la lava se leni e te tongiina I le masina ia te oe ala whaitaria I le vaenga e ave e lau wha mamafa po le living benefit ia po le cash value la ia e mawhai aona e ai oi ma e tarusanga I ai ia mo nisi o whanau lave fo ua e le ngaftia o na tau ave I le nei taimi a o le tūla mo le lato living benefits na le mawhai ona e tongina se tupe lo iai lava ia inga ia e te tau ona e manino ma e mana malama iai ia foi vaenga ia mo le isi foi vaenga o le tautua le ma le unanga life insurance na ia e mawhai e ona anga maa ona talia I lato e maua I ngase tu mau ngase vo ia le mwhai ona pipisi ia masosolo atu
nisi o tangata ia ua na o lou lava soifua ma oe lava ia e te omi o mina nei tinga o na foi ngase ia wana te pole te anga vaa foi i le au nanga le life insurance and our first financial security ia pe a fai e fa mari na umai inga ma fa tano noanga ia ma Fetalaiga ia mata fa ia mara wane le telefoni iwa fitu tasi tolu o tolu fa fitu tolu lua ia o Fetalaiga ia mata fa pe a fisiringia i le numero na ia polo na falitua ia Sherry fatilua i le 5 o tolu lua malu fa ono fa iwa. O leisi au nanga le nei mea tau tau mafa fa Samoa ia ua whaingoina o le OCI Polynesian Store ia o te maua ai tau mafa vela a mata mai le aso lua le aso antai au lea ia ma le se ia o lama i le aso to nai ia fai foi ona pre-order ia lato baked foods ia na wala aua whaafsotai ia ai o le telefoni e te whaafsotai ia mo se vahenga lama o lo e fina ngalo iai o le fitu tasifā 5 i watasi 5 o i walua ia fai foi e te fia tala au iai se e mai moa ma ta mata i winga o le foi au nanga ia o lunga o Carway ma Garden Grove Street ia le tua tusile na o le iwa fitu lua tasi Garden Grove Boulevard ia e te maua iai le au nanga le na le OCI Polynesian Store ia o nisi foi au nanga ale nei atunu ia lantu company ta vale te tele o taula mua i foi ma mawurulunga ai le tau whaia nisi foi o along whanau o le tātua atunu ia o le kantila le nā o tā ua o le Aaron kantila i le Ayonoko o ta vale anangata ta vale le lei le tu ainga o le touch ia e te mawai brand new cars also used cars ai te oi lama le filinga ia i se tu ainga ta vale o ta vale nei pe o le Rams o le Jeep ia ma le touch ia ma Chrysler a o le alo la ma le tama whanau alo tātua tunu ua maua lunga fo ilon tūla i mai lea au nanga wa avea ma sales consultant o le sunga ia Brian wa le leili ma o le alo le sunga le whawhengainga ia Penani ia ma le wharetua ia Sarah ia sia la alo le na le sunga ia Brian ia wa avea ne ma sales consultant le Aaron Cardilla i le ailena o noko ia o le tuwhaatasinga le nā o le taunga o North Corona le nā ua tā ua o noko ia mō i lantou umai e inai le ailena ma lata nei Corona North Corona ia o le tuatusi o le tasi wawalu o Hamner Avenue Noko California 92860 ia le zip code. Toi whawhanga mai, tasi iwa malu o Hamner Avenue Noko California, iwa lua malu ono o ia le tuatusi. Ia pe walawane, pe whafsota ia ne foi, le sunga ia Brian wa le leili ma, i le telefoni lua tasi tolu, malu wha o ono 551. Ia, o tama whanau nā le atunuu, mā lantu au nanga i vaenga ese, ia o lo o avea ma sponsors, le nei foi au nanga, o le si ufonga o le tai o fau. Lusu mat whaminu te te ainele tu lai walu, ia, watu foi stato pese lea walau tau whaafonga mai, ia na whaawau lea o vaenga toi o le tātou porkanami.
O le ua luas fulu maraiwa minu te o te ai nei ni tūlai valu. Ia, mātau ina fo ele o toi umi se tātou teimi o le tātou tātou te mafuta i le tātou porkalami o le saafi A Le Fai'oa. Ai, la tatia ia la tūlanga ia pi o vaenga whapurkiki ma o vai o le isi a vaenga e fia o fo i se whamatalanga o le vaenga lena pisa ina mai utele i le unanga a li i fo mai tau se soifua le asosia fo mai le nā lai e pi o te mata watu le saunuanga al te mai te pale mia ua manino mai ai ina e le ai o le manua ua lewa o na tupu e pi e fōringa o le whatu a te tele i le temi le nei le tinga i oi o na alofa i le whainga malo fau a tūlai mai e pe o la tau le ua fō mai le temi le nei tau fō whawhitauri ia ma le tinga o manuanga ia ua iei nei le atunu a wai o le meo fōai ua uma na whesila whai i le whesila whainga wha leanga nu ia le vāo ma tā ngā luenga e lua alo mai o alo watu leisi tu wha mana malama manino ia na sauvo i lungo o wha salalaunga le social media le tātua tunu le ta ape fia ai o le associate mai tai fo mai na ua manino ma mana malama i le wha tūla ngana o la tutongi ma le mafu anga e wha pe i ma wha pe i ai ia o se mea ai o fwai le loto no o le ai fōringa mai o lo ia se afu e le o i longa na pipi i le lei e tapeleni le lei ai le whiwhina wa i lea ina i aua ni toi tupu ia le la ua manino nei e rei langa o mafuanga na tutupu ma ali mai whainga malo ua tea le ave sea mai o le pisa si maro la tūlanga na iai wa ai ma tū ma tila ai le lofi vai o le kapeneta le nana ma fuai o na wha matanga luenga tū ma oti le soifua malolo ina e whaia ia e la tau purenga ia masi tanga o la tū tongi pe a pule ia la tau mana na oai le la ua toi lalo nei la ia le pisa si e le vai ainga a le aiseisi ua pule ana vai la tau ma toi wha ngai o e la tau e mea e fua i o la tau tūlanga ma ngā luenga sa ia i le amatanga o le whainga malo o Samoa ia tu i utai le mea na masa nei ta whiri sa unoi o la tau amanatu mo la tau langona i mea mana na o e fisu ia i lea teimi mana teimi tu o le o toi se tia mai tai ina ua tu ma vai la me e pe o ina la le na tau mafua mai le manua le ia le ana maua fo i fasala longa taluai ni sa unuanga fo ele fionga le ofisa sili o le soifua maloloina ni se mea tunga roi le tunu i le vaenga o manta pena iai nisi tūlanga e fo i ai le mea a whapea fo ele fo ia ia awa o manta pena nisi awala e awaini i tupu le vaenga lea o le mana waloi le whapo le awharwha le aise si whiewa ia le Afiafi whaasolo le po si tini taua si tini i le au pila o tūlanga whapena le fo ila e pisa atua i le matanga luenga ole ananga ole si le matanga luenga sa ila role ma vai ngari le official parimia ma lalo le kapeneta wa whainga tai la malao na ona toe o e mo i o le wala tō mana waina se ea mamai le te mile nei ona o pūlenga wa iai suinga
Ia o pe o whainga tāona, o na safu ese ma o lātou fofonga, ma o lātou loto le limu le nāna sa solo ai le te mua. O lo tau sa i dia fo i lae le ofisa ma le pūlenga foua le tātou whainga malo o lo iai. E se vai la au i mawhai o na ila le limu le awha lawe la. Ia, ina ne i mawha fo i se upu e anga e le minsta. Ona le longo le leilea, wa e wha e te fo i tūlanga ia. Ai a manatua i le tū mai a le minsta ma le vaenga ma le tūlanga le i le ofisa ma le matanga luanga o leo leo. Ia, e wha noa i lawa. Ai pe o ngā luenga nā whainga malo fau o lo tūla i mai le temile nei. Tau wa aise vai la au i fulu e seili mulimu ia na manunu ai a matanga luenga ia na malo tat i whainga malo tat wai. Antil tilo voi la le nei tūlangi ma le wha matai sa moa o lo iai. E le lo pewe o lolo le limu le se solo nei matanga luenga le malo i sa moa. Nei lo le limu le se solo nei. E fōlinga mai ta ilo iai pe to fia ni matai sa soifua ma tautua i le atunu. Ma matai mai le atunu. Ma sila fia ia le loloto ai o le tausia ma malu o tū manga ale nganu. A whai foi o lo iai nisi o matai ina. Sa whapena. A o le vainga le vai e ini. E matua le aia. Ia na iei leo le manatu foi leo ua whai ai tūlanga o matai nei o na pō. Ina ia pai uma. Ia i tūtino ese o se au ainga. E me se lava i suli tū pito le ainga. Suli ia e whai ngoina o suli tū polata. Suli moni. Suli e tau toto. Suli e tau ano ma iwi. Suli moni a na whana nau mai i e na amataina se ainga. O le ngā luenga la le whalatonga uta ua o le atoa o Samoa. E pe o se tūlanga whapena o lo mo manau nau iai. E ui ai no o lo manino le lei le whasala launga fo ia nisi o matai e malama le lei iai na mafua o no ni tūlanga whapena ina ia tofu sia lea whanetama ma le nofo e leo se matai foi lea na matua i lunga o na mua rofi vai le tautuaina o se nuuma ma malama le lei ni whaapongai o le suafa o lo suafa ai mai loa le tūlanga o le suafa o lo suafa matai ai ma nino po le ale le tūlanga o e tuai le suafa matai o lo matai ai tel manatu o lo whapena se langona o nisi foi o matai o le atunu o lo ine. Pei o na taula mua i nisi o whaalapitonga. Ia ma whaasala lau solo o le community la ia la tau. Ia u manino le lei. I leo se whaalapitonga tele na wā. Ai ata ma mai e whaao ngāta ngata i mea manatu iei. A umaloa. Ia o ngā peiale le masangi mangi kanga polonga ma ki ngā inga. E whaatino me sa a manatu ma tūla i mai e pe o le tupu ma o le tangata o lo mawhai ona i wha maapu poina se mea to tele. O le isi popo lenga a wā o matai whae ai o nisi o i lātou o lo taula mua i lea o uina o tū maanga le atunu le anganu
te whaalongoa tu whaia o ngā whaaleanga nu. Na u tau tarangia i po na tau sanga e o te atu nei. Na tu ai ngā tau tua le na o wa ai e se whatinonga whai o se tasi o maliu. Le le mamalu o le whatinonga o whaalolonga. E pe o kore nginga mea sa whai, a fua mai tonga e tā mo e maawe. A lau mai mea o whaalolonga e meise ia vaenga tā ua mai a vaenga ingoa o se whatamali i poi ma whaalolonga. E ka koi i lalo ia pito ni pusa pisopo. Na o whamana tua i lau porkalamelena. Le foi nao le au toi o iai. O le anga nuu Samoa, e mata ngā tele le mole meo le tangata tautua pa o. E inosia. Ua matua iau le iloa po whea mai le anga nuu. Le ta mo e atu o le tau le vatu le pusa piso po le sura tarisua, ai kui lalo wha pa o i le. E ua laki a o le maa popo ma le maa lolosi o tingi pusa na whai e kampani e ko oi piso po. Na utai ma ai ia ia na nafi. I wha aloa longa ia sa whai ele. Whare tua o sia mātou whai whi au. Ma siau na uso na malanga i Samoa. Ia ona o le maliu o sia o la tua. O le fo i maila. Ia na whai lolea o le tari wha aloa loa ua. Wale alofa fo i male vaenga na whaatino ai le vāno no fole leia le ekalisia. Ia na whaila ia whaarolonga voi whapea. Na so na nafi. Ia au koe wa ai eina le kū mareanga lea. Ia o no si tama sa whaatino ina. Ia moi o na ainga o loo i nei la mātou ekalisia. Ia e mamao le si tete malanga maisia li. A tonu la, o ni mea na ia pueina, ma wa ai iai. I po whea lava se wha lave na wa ai isia taule rea talavou. A o lea ua peua, sa wha pea ta itana o le nuu sa o wa ai mua iai na whaatinoina le vanga. A lea o le tiltilot, a ele e ala ia e o lo lato whaatinoina le mea. E o le mea monia, e le whapena se tautua wha Samoa. Me se ale te me tai whaaloalo ai whaalolonga. O whea o tau tilo ai, mau tau tangtanga i atu. Ai whata mai se manu whata. Se pua akele ua umao na whaavela, na whaile o se whata e amo mai ai. O whea o tau tilo ai, o a kamai ko wha o lo whakanga kunga se mangu whaka, whapau i lalo e whapau. Na toi amo fo i le se i o le mea momori ai. Awa, o whainga lea o le kū mareanga lea ngō vai. Ngō vai e le tausanga le ntetmi. Le voi wo koe vai e ngafi. E moi arka mamari pusa pisupu. Ke awa ko i lalo, iang koe moi ro le whaao o le pusa pisupu le me kaki ai. O suinga fau ia ua nāmu lea ngai lea nganu. A mata ngai le vai lea. O le mea la e manatu ei. A tono ni a o ongana sa whai e nisi foi o matai i nei. O loi i nei. Ai awalani ngalo le au whai a onga a oa o me se ia. E lea i wha manatu atu. E ei le upu o le tautua pa o. A e wha peane foi e ese ale tautua pa o ese le. Pe e wha hilo mai foi ina le mamori ngā tungo se wha aloalo. E le ai e le wha penala ba. Pasalo se tuala ne nā alo tū nuu. Ai alo wha awole o ina i alo ma whanau a se e kalesia.
Neango e kalesia nei le tasi se no e fai malanga mai ai e sui ma mata fale ma tō tino le ngā e kalesia se o mafio fai o se o ai lama tu ai ngā matai o lo fai ale o onga le Samoa se matai Samoa o lo fai ale o onga le tono America nei o tele ai aina lau a o onga a lo fautuanga le fa pena le fa tino ino le tautua le au manga a fai o se tū nā maseanga lau tōnu ia le o fautu atu se e tala au fo i lau tōnu ona fa tino ia le anga e mafua na maua le upo le anga nu le anga e se anga nu ai o le launga tasia o le atu Samoa e tasi ai le tū whaaloalo le momoli ino whaalolonga e le pao e le so ona pao vale e le so ona fiti vale e oli malie e fai whaata mali e oe a ua tuai le taimi ko pe kuai ai oua le kuri ka mo e inga pe o kore nginga le au football e le mania e lau ai le nātu malenanga. O na i leo langona. O isi awa enga ua whenua mia i ai le uto mone maine. O na tūlanga na ua le iloa e le tangata wha masino ane po le ale tu ai ngā suafa o lo i ai. E ai le porkalame le soa le puli. Na sau noa mai ai a lauli ale male toa. Wha manatu i le fionga ia fui awai lili te lenga ia tapuala ta iulu o le porkalame. Mea o lo tutupu i le whenumia i lea. I le vāo le vāto to o matai. Na mamulu mai ai a le saunuanga. Ko i ngā mea kongua ngā lenka ko maua inga o kako o akui Amerika. Ia nā lua le o whaapupu te tele nei la o pūtaringa se vai ane o whaafonga anga sam. Pura kongua re mea le sai mai ei ma pi mai i se whaanoa noanga le fionga de minsta. Pura se mea sa tupu atu nei. Ia ai whaia nei. O le fina vale. O le matai pito vale i le launga. Pito vau. I masalo e le malama le na tula fale i le vaenga o matai e iai, le suafa matai le iai. Ala manino malama le mai e le fionga minsta mana na umalanga. O le suafa o le tangata le sa finau le launga. E le kakaunga ngofo le kalaluma i se whakau. O so poi tū le nofo le matai pito vau. I nofoanga ia o matua Fetalaiga o le atunu. O le taunga le nā o le whare polu tutofi o le atunu e luma e whai ar whatau. Oa o matua Fetalaiga. A ua mafi ai makai kula whale ia o ke mana malama ia i nei. O isi foi matai tūna whale e. Kai ngangea e le tau i whaala ninga o le atunu. Arange iau o whingau. Tai nanea e le pipi i anga i alu filufi. Awa kuang e olu filufi rengei. Leu moenga e. A whai akura leu moenga nga. Ai le tau i ai e le se pitanga. Ia le ngatai leo kui sa mau. E matai le isi nu, ai whinau le tui sa mau a isi nu. E makau kia. O se whaasa mua sili leo na matanga. O le mata pea i mea o le lalolangi nei. Ai furi se ai mea wha pele o le anganu. Nanga o le tupu i nei.
Ia ngā kalikongo ia leo le au vai. O le kula whale leo le kuisa mau. O le kula whale leo le leo le moenga. I oe, moni le lei oe uso John Sangato. E le ai ni anga nuu va pena. Ua so sopo le manu vale ia i le no fuanga i le tauna no fuai. Ale mawai nei. Oisi foi. Ti ngana le matai. Ai piwa a vele no nofo ini atu nuu wha mua ma amana ia whaai. Ia o lato whaai o nisio suafa matai i longa o le atu nu. E wake ia wa se ei mai ei mano nofo mai. Ia ngā whaapea leo e le iloa ma masani ai. O ka le o matai. Ai muri ane. E makua fua mua akoa. Le vaenga na whaai ui ai la tātou perkalami o le sa afi le Fai'oa i le vai aso na se mawai atu nei. O tūlanga e pe o na au fau tua i e fo iwa fato a pale mai le sa whainga matai. Excuse me. Ai mise lava i la tau o lo o ua wha paleina i suafa tamali. Awala ne ngalo. E le ai se tamali i e la vea i se whaatau. A le whare polu. O le tātou porkalame aia e whapena. O le whaamanatu. O le whawhautua. A o se tau longo fo. Le se manatu o le si uwhanga le tai au whau marana porkalame o le sa Afiafi Fai'oa. E watu se tūlanga a oai. Pe whatonu. Le i sāi le nei au unanga le na. Le nā porkalame o le toi whaamanatu. Le anga ua tele suinga o le lalulangi. Ua iai ma suinga ia ua whaia ma mautinoa. I la tāanga no mamalu. E le langa whaatau se tamali. O le tamali i lamba ia. Ia ua umana tofi le atu no. Umana tofi le me te nofo ai. Umana tofi lo tūlanga e te se e iai. Ma e a fio mamalu mai ai. O le whare upolu fo i e whapena. Ai leo le whare upolu umafo. E leo tūla whale umafo. Pia ona o tau ima o whai loi natu. O e lama e o le lantou whaiva o le talaluma ma pau o le talaluma. Ia i le lantou whaiva o le whaatau ma langa le launga. O i lantou e whai ngoina o matua Fetalai. E leo tūla whaleu. Ioe. Salo o se taimi o mua ia o na upaile iai. Na o avatuina lea ngai. Se i manino le mai. Ai langa e ia vaenga whapitoa o lea tu Samoa. Ua tō fia iai. Ia whale upolu e mea ma matua Fetalai. E peo na mafua o na mauai le upuleo. O le whale upolu o tō finga. Whale upolu o tō finga. Ia, ua manino a whale upolu o tō finga i le whale tūmua. Whapena fo i le whale upolu o tō finga i pule ono i salawhai. Ia, te nane fo i whale upolu o tō finga. Ia, i le Manuia Tele. Ia, se ia o nawa ia tuila ma Amerika Samoa. Ia i o lantou whananinga. Whale tūmua. Ia i whanangi a tūmua. Savai, pule ono. Whanangi o pule. Manua, la wa au toto.
tutuila tamatua o i lātou na le whale polu tofi. Ai ei anu, e leo no o mawhai o lātou Samoa. E oi. Iai anu o patino iai. Whara ninga ia. O lātou lana o matua Fetalaiga. O le atunu. E le leiale whai malama o sia kaku kalonga. Awa e fōringa mai le mātau iai. Se na ia whanawlawenga ngō mia ka maari i le whakau ka whanuporo. A me se la pe a pa u nei la ini whanawelawe. Tūla i ane tau mai suafa. O suafa ka maari. Ale nge u kūla i mai le whakau. E le leia loutou sila ane po le ana suafa matai olo e tau aveina. A whai o oe o se suafa tamali. Ia e lea i e te leanga waa i se whatau. Lo ia ia lo o tau taimi. Io e. A alu fo ia ua le maua se tasi ua maanga nga umare whale upolu i le lafo le launga e ala eonga whai umi. Ia ua iai fo i le excuse ma le mea ua si o iai le whale upolu. Io na whapeane le o le mafua anga le ala iona tau le whaatau le nei o le sivaloa. Io e. E popoko fo inga iali i e ufi a manu ngase. Ia lo lantou o la tu ina nau ma le nau i le launga. E popoko fo inga iali e la lafi ai. Ia le memonia o whaale iale mafofau. O inala e so sofa i lo e te paau maainga o tauta mani. Ia ngā mawano leo no kua vunga ko ke laungai. A leo le nafoi, e iai le tūlanga alo ia. E tau te sauno ai e momoli se leo. A wā se whatasingo whai. E anu anua le whatau a le whalupolu. Ia na lafo atulo le i lo tūtala. Ai ai mafu anga e mafu ai. A sila atu le whale upolu le ua whai le whatau, ua afu le whatau, ma ua le tasi. O le tamali i o lo tū mai le to o le ainga, e whaia mai a upu, peo o ia o le malotonga. O le are mea la a ngaunga wailofia la aunga o le kamali i la aunga mai o. E whaia mai a upu le ainga. Na wholo i le tamali o le au wanauria. Po o le ekalesia foi. Ona tino mai ei leo upo ranga nu ua whesa nga i senga ula. Whea ngai vini ma tapana. Ai leo lau kilo kua ma e sila ko re kamali i le whai upo mai o i le ainga. A ringi o le asaru salo kua lau. Nei e whai le wā whiaro loai. O inai loa ai le whare upolu. E loa le wā to'o. Ai ai foi mafu anga e mafu ai. O na tu to'o mai tamali e whaia se whaalawlawe o sona ainga. O le ale a whaina Samoa wai le tupu ai le melea. Ta ilo iai ina ne i o le maua le leipo wa. Tu to'o nisi o te paau ma ainga. E whaia ni whaalawlawe o lantu ainga i Samoa. A ine ia la ia i whafo mai o Samoa. O iai ia ainga o whapena. Ai sea. Ia. Ele ngananaia o latu wharupolu. O wharupolu foi o iai o matai o tōpulanga na whananau i nei. E sili atu lale nā. Nei lo le whea ngai o le ainga o lo tū ai le whalawalawe ma se matanga. Le angai te tau ao na iei se tala a ainga. E whe la fua i ai ma whe mōri ai
le fe whaalo ai I tūlanga o le wānu nofo wha Samoa. Le mafo angana na e mawai ni tamali e tūtota o mai. A o le nā ua whaufutu atu si ufonga o le tai a whau ma le tātou parkalami o le sa A Le Fai'oa. A ua afu le whaatau o le whalopolu lafo I le tūpao te pau mainga. E whea ngai ai le to o le ainga. Male tamali o le atula e whai ma whonga tau momoli. O le pai o le kalesia, ia po le pai o se wala aulia I se whai puiponga, I po la lava se tau a whianga le atunu o lo whai. Ono wheta ui lea. Ai le o le alo a kua o lo wa e whaisi a ave o le mea. Ia e kau ma whai a ongo o lo kuinga ngau I le lafo. O le isi fo I la maenga e fau tua tuai. Le anga o le tele a o matai ia ua ia I tutono e kalesia I nei aso. E matai ono o le manatu fo I le vapea. Ia o lo tofiti a konoa o le matai ale na. A whaila ua e se e mai nei tūlanga tofi o le kalesia. Ia ma ua iai fo I sau tofetu una inga. A mea o ai te sila fia e le oe se matai. Ai a whapea e wha le lava ia e se e ngofie ia no noa o mea whaipele. Ia o le tātou ngā luenga tātou te whetu whai. Mulu au whai whatasi. Awane ngalo ia joe a fai o oe o le sui lea o le AF momodia se nganga whaaftai o le kalisiam. E lua vaenga e tāpena iai. Toru. O pa ia o le ainga le whai mai whaaronga. O lātou suafa matai. O lātou tūlanga mauta. Ia. O le ingo le tonga le fio anga o le ainga le whai mai ale. E le ngatai lea. O langi o le. A whai e lo se maliu o se whaalolonga. Le anga iei le teimi o le wha matafi. O upula nai la vea I la wha matafi. Ave I langi. Ia a whai fo e tele o tele tūlanga lea. Ia vero I wha mangu ianga wha whaingo fie. A vaenga na e te pena iei maua ni ngalu. Leanga iei whaarolonga e tai mai tonga. A le wa makalo wa whikai mea ai. Le whaafasi tepu le whaingo le mea. Ioi. E molia I la mea ai. E sula mua le whaarolonga. Tō pito ale anganu. E whaali mai ei pe a whai e tāla me sina ale atunu. Wa fola mai tonga pa ia a ainga. Io na e wawai lea. Po whea le nuu e o mai e le ainga lea. A whai e te sila fia le nuu e o mai e le ainga. O na e mawhawhau lea. Po whea le ainga o Samoa, ainga mawarulunga o le atunu. E ou le whianga lea. Whatatainga, ainga sa manetoa, sa tupua, sa pesta, sa tumafono, sa tuala. Ainga whapena. Ai manino la I le whaasino manga o le ainga le o whai mai o le whanolapi. Mana nā tū tonga le ua tai mai. E ku ulai whia. Ai a whaila o e o le te a kono tau le lea. Ia, e lea ilanga e whapena le wano nofo I nei. O le meta ua, ia iai se tangata e whaleo ina mai le anganga whaaftai. A o le mea mauti noa, ia ta pena I tūlanga nā. Pa ia, tonga, o langi.
Ia mea uma, o pa ia e au fia i suafa. Tūlanga mauta ma malai fono. Ai po alangi, ai le ngore tonga. Ai e maua na le korunanga. E pia o le tausinga o lau ta vale. Awane i misi lau si akinga o le vai. Awane i misi lau si akinga o le suau. Ia e misi le suau o le transmission. Le tolu kupi koanga me o le kawale. A le leia o ngai. Whapena tonu ana tātua tunu umana, tūmana ngai mamalu. Ai ua le fia maua fo le vaenga fo le whape o paila ua kumayo. O te mana tua se tasi fo i o afio anga i pule ono i salafai. A le mea le angai. O le sa whai e si ainga sa whai. Mea le angai. O finau le sifi le lau. O ia na whaapa ia ina nofu. A utou whaafofonga ia le lau. Ia, ngā o hai mai e makai o le ainga. Matanga. Ia ua foi lau nei aso, awa ane i whaane tonu e se whaane upolu ina. Ia po ai lama. Le anga ua te konolosi mea uma. Peo na utau tala i lisi au por kalame. O le anga nu o Samoa e tapui le ava. E mamalu. E sa. A le ale tūlanga uiei. Mo le o koe iei skulanga whapea. Au tau tilo ma sila ma tangatangai. Ma utau mai moa tu i. Ia tai awa i lunga o le Facebook live ma tūlanga whapena. O e whanonoa. O se maota po se lawa ua whai ei se sao whai. Ia po se malaifu. Ia e le misi la pei o le kumu ma le pākuku i o le mai moanga i le apia pāk. Ai ka aloi a Felika ma Samoa. Ia o le mea e mautinoa. E o i ka maiki ua kuku mai whapengi. Po e le mele whai. O whea le mamalu o le anganu. Whea le mafu anga e mafu ai o na tapui le apa. Ia na lafu au whalantua. Ai mise a fio anga. Whana lawe na tupo atu nei i se tasi o fio anga. O se tasi fo o fio anga e la vea i lalo se tasi o ainga i longa o le atunu. Ova mo se lau mo kupu makai. Ia ta vai tu. Mua le malai na whatino ai. E ka mea ku. Ia ngai ei le mai moanga ngai kuku. O se isi fo ia se isi o le whalu polu o le fio anga. Tala na vai le monta o le tuia ana mata no nofu. Ia uko mga kua le kala na ngā. Kamanga o mai mala au mai sa vai o aku i ngā kofi ei la au o le kaua. Ia kirkilok, o maka mai. Ia. Mala au atulo iei. Awhiwhio ane i au tau se tanga malu, se ei mai. O tau te mata tutu mai, e mata non, e mafuai. Kulou lava ne mauta o le tuia ana malo na mauta. Pe ua o se wha amana mala manga i tūlanga ia. Ia o noro tau wha popula ina lava ma le wha amana mala maina atili. Ia o le tua lalo ma le fautua ala tātou porkalame mo ia. Maka ngai, ma nei ale tapenanga o nofo fo'i o le whaafotutupu ma le whaafotu o le waali. Pa i o suafa o ainga na whatino. Mātango fie le aso. Ai pawanga si vaenga lele le mata atu ma tilo atu iai. Ua peia mai moanga i nara kalapui i lakapi mea lai whai. A whai ua ngalo i le whare o polum. Ai si whaungare mafufau. O le tangata sa mua wa umao na o oina. Ai alu se mea nofo leilano. Whatai o vai.
whaaloalo lele. Ia matūlanga lana, te lea o le vai ngā tui i whanawalawe whai o tātou ainga. Me se teimi o sa whai. Ia, alawa ni vaenga. Ia le ni se ei umane maota ua so turi le pa o le fioanga ma lo whaarongia. Ia o ringi e kuku e kuku whaasolo ako kamiki ma whawhingi o kengi o kama. E oi. Ia le na lafo wha au whala tua. Tālo sanga si ufongo le taia whaumala na porkalami o sa A Le Fai'oa. Si tu sa sa whao. Sila ane iai. Talo a o whaafofonga mai le ministawa onga. A wai pia o ia tena ne whai o le tātou whainga malo. A wai pia lo ia le kiliwa tunga o sau o lau tauto wha. Na ia ma na wha malu mea. Aua ni toi soli tuina le pa ia. O ni tawa o fianga o lo whai. Ia. Ele e me masani lava e tawana o asa matu talai tātou whainga malo o lo iai. Ia malo le ngā lulue. Malo le ono sai whita o le tofi. Ia. E lei o le ae mata tu lava ma whaanongolongo atu. I whelaflafo inga le maota whono o le palimene. Pa ware whautuanga e momori wha au whala atu. Te tau au na amata mea le whainga malo i le toisa so ina o le vālea. I oe, e whaanongolongo atu fo e le o whaipule uma o le tūlea o lo o. Ia le la unga whaatamai titi le nā. Ma le la unga whaatene titi. I oe, au nisi au whaipule wa tau matuaina le soifua. I le whaitaunga o aso le soifuanga nei. Ia o matau atua o whaatamari ia ma o mori atu le lango ele. Ia pisa iwa matauina i le lafo fo isa whaatu ina ia whao poopo le teimio. Tasi fo o whaipule o le laitu. E pi e matango fie la te whaanongolongo whautuanga si whaipule. E ui aina se ese lai titi matula whono tū mau o noi le nāpe na whautua mai ai le whonga Fetalai. Ia, ai o la taita tā o whaingo o lana tūtūla e mai ma momori mai ana whautuanga. Ia o le ae watu le langolango. E pe o le lafo le nā e wha umi ai ni nai minute. Ia, no te whanua noa ina ua leo tele lau tūle ai. Wa e pia tangia mai ia. O lo i te tonu ai ia tūlanga ia o le. Ai o lau tau sanga le na. O i e whaalele ia ma teu ina le vale. Tātou. Whainga malo. Sifu i teimi ia. Ame i ele i oe. Tonu e alu lava e avea lau tau i oe le na. Ma mea ngā wai ai. E a ngai malosi mai. Pe o la lato upu. A e wane i ai. Whaia la aunga i o da aua manino a mai lo atu. Whai pule i ai. Whata maiti ma whata initi o lato langona ma manatu. I oe wao lisi kai mea wha ma malu me e lako kai kai leanga o kou lafo i e le wha anuano. O ngisi whai kai mea. Ia. Leanga e mata watua e fefe i lo lako kai kai lele. E le fiaru ese. Ai au tau ono sai me ti ngā o ngā luenga. Le tio fo i langa o e so se mea foula ba. Te tau ao na upu ia. Tau ona whaitio ina. Ia i au tau lava pale ma lava on sai. Ia ma wha alo. I lau tau tai. Le ua a vea ma o tātou pale mia i le niwa i tau. Na lava le saunuanga e malele iai. Ia ave i le whaalualo ma ngā ua i e whinangalo. Ia e le o le ese o le tōwhae mo moli atu ma. Ia e ese tūlanga e pe ona mata watu i sia foi ali o lo ave minska o mkanga ruenga o leo.
mana le fonga ma saunoanga o lo fatino I fatanoanga ma wharualesi e iei fo I marangi wharualesi le anga e leo se upawhai ane ai na ngana mai e fo I ma saunoa mai I le ma fatanoanga o le mafuanga fo I lale na e fia maua I asis tanoanga pe a whai e whaatua le finangalo ma whaatala le lei ia se ila ua koingi fesili le anga e a tauloa le ofisa o leo leo I lātou e ola I le atunu ia e pe wa a vea maangana e ulangia ai o le ofisa e le lavangi monima ai e manuia lau tau whatau tainga foi ia a mise o le fuafuaina ia o le tamau a inga o le atunu ia lai lau tau tau wha ia ona o mata watu ia wa umarka koke ai ia le manatu o le a po il tato po il tato proclame sa A Le Fai'oa tato le pesele a wala to va fonga ia a mai on fa ia tule o se talamo le tato fai Tainini tulaiva ia o le a se e foi ia le va o toi lolo I lona malolonga e a wale ni Afiafi ia e fa au pe luma le sormuri pe o le va ale o ka ua ai ia le manatu ia o le tawalunga le na o le tatu po ia ai fa afta ia tu pa I o le tunu ia e lau tau mai moanga e tena ni fo o le whaafofoga'aga ia mare mafuta mai a o ia ile ni o unanga ile tautua whaawau ia ma lana o unanga mo e Samoa ile ni aso after ia tuai u to finanga whaandia manu rua tufo ia pe a whai wa ise a leu ia a o se pati o sala a lautou o una ia whaamangalo mai ai tutongo pe malama mai le tua se isi lau lau ia tātou toi whei lo iai whaawau le tātou pakalami o le sa A Le Fai'oa ia ai o autou au na masanyo se foina matuila epa ia Manuia Tele Lau ma te whaatou whaasaifua atu sana soifua